Үтүө күнүнэн күндү манна мустубут куорат олохтоохторо, ыалдьыттара. Бүгүн биһиги айар талааннаах Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээх Тыараһа нэһилиэгин олохтооҕо Егасова Акулина Михайловна Дьохсоҕон кыыһа Быраайыл ньыматынан Бөлтөйкөр сириибинэн бэчээттэммит Остуоруйалар олоҥхо кинигэтин биһирэмин бэлиэтиир үөрүүлээх күҥҥэ муһуннубут. Кинигэни Толбон үөрэх-үлэ ааҕар суоттуур киинин директора, педагогическай билим хандьыдаата Егоров Пантелеймон Романович мөлтөхтүк көрөр оҕолор ааҕалларыгар анаан бэчээттээн таһаарда. Тэрээһиммит аһыллыытын сахалыы сиэринэн, алгыһынан аһарыгар көрдөһөбүт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Ил Дархан олоҥхо толорооччуга толорооччуга аналлаах истипиэндьийэтин стипендиата, Оһуохай Дархан этээччитэ, Дьохсоҕон нэһилиэгин Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕуттан Попов Афанасий Николаевичтан. Хомуска доҕуһуоллуур Роман Иванов. Дьэ, күндү Дьохсоҕонтон Дьохсоҕон дьонум оҕото. сэргэм. Бүгүҥҥү үтүө мааны үүммүт күммүтүгэр биһиги биир дойдулаахпыт Акулина Михайловна Егасова Дьохсоҕон кыыһа оҕолорго анаан суруйбут остуоруйаларын, олоҥхотун кинигэтин биһирэмигэр кэлэн тураммыт саха дьонун сиэринэн алгыс этэн амалыйан ыытарбын көҥүллээтэххит буоллун. Үтүө дьонум-сэргэм алгыс кэмигэр бары сүһүөхпүтүгэр туруоххайыҥ. Сис туттубакка, иннибитин быар куустубакка, бары бэйэ-бэҕитинэн наһаа сыстыбакка, сүрдээх холкутук, киэҥник туран, мин саҥара саҥабын салгын куккутунан салайан ылаҥҥыт, ийэ куккутун эрэнэҥҥит, буор куккутун бөҕөргүтүнэҥҥит, бүгүҥҥү үтүө мааны күн эйиэхэҕэ дьолу эрэ тосхойдун. Бу аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр сири бэйэкэлээх аан ийэ дойдубутугар айыллан үөскээбит арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыым оҕолоро. Көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэс санаалаах күн дьонноро, урааҥхай саха удьуордара. Бүгүҥҥү үүммүт бүтэй маҕан күҥҥэ биһиги үтүө-мааны киһибит Акулина Михайловна кинигэтин биһирэмигэр мунньустан тураммыт үөһээ үрдүк айыыларбытыттан, сирбит-дойдубут иччилэриттэн, аан дойдум иччитэ Аан Алахчын хотунтан, улуу кырдьаҕастарбытыттан, көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэрбититтэн, улуу өбүгэлэрбититтэн, улуу Өлүөнэ өрүс эбэбититтэн, Сайсары күөлэбититтэн, Туймаада хочотун иччилэриттэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун. Үрдүк мээх халлаан, үөһээ түөрүктэллээх, оройор олохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үүс аас бэйэлээх үрүҥ айыы тойонуом. Күн аайы күлэн-үөрэн мичилийэн тахсар, күн оҕолоругар күүһү-уоҕу биэрэр күн күбэй хотунуом. Бүгүҥҥү күҥҥэ үктэммиппитигэр, кэрэ кэмҥэ кэлбиппитигэр, эһиги албар-далбар ааккытыгар барҕа махтал, таптал уонна эрэл тылларын эттэхпит буоллун. Чыҥыс Хаан ыйааҕынан, Одун Хаан оҥоһуутунан ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах Орто туруу дойдуга олохсуйан олорон бачааҥҥы этэҥҥэ тиийэн кэлбиппитигэр Чыҥыс Хаан, Одун Хаан айыыларбытыгар махтал, таптал уонна эрэл буолуохтун. Кырдьык даҕаны Дьылха Хаан ыйааҕынан, Билгэ Хаан билгэлээһининэн, Таҥха Хаан көрүүтүнэн-истиитинэн, Улуу Дьураантаайы сурук суруйуутунан бу биһиги дьылхабыт ыйан бүгүн бары манна мунньустан Акулина Михайловна оҕолоругар анаан суруйбут остуоруйатын, олоҥхотун биһирэмигэр мустубуппутугар Дьылҕа Хаан, Билгэ Хаан, Таҥха Хаан Улуу Дьурантаайы суруктукка барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Сүҥ дьааһын, аан дьааһын тойон баар буолан, этиҥин этэн, чаҕылханын чаҕылыннаран, ардаҕын түһэрэн, кыһынын хаардаан, биһигини иитэн-аһатан олороругар сүҥ дьааһын, аан дьааһын хотуммутугар, бүгүҥҥү түөкүммүтүгэр биһини кытта тэҥҥэ үөрдүн-көттүн диэн барҕа махтал, таптал уонна эрэл тылларын эттэхпит буоллун. Улуу Суорун баар буолан, үөрэҕи биэрэн, билиини биэрэн, биһиги күн аайы суругунан суруйан иһэрбит, күн аайы элбээн, биһиги олорбутугар анаан Акулина Михайловна суруйбут остуоруйаларын, олоҥхотун кинигэтэ тахсар үтүө-мааны күнүгэр улуу суоруммутугар барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Хас биирдии саха киһитэ үрдүктэн үрдүктэн, кэрэттэн кэрэҕэ тардыһар улуу хотой курдук үөһэ көтөн үрдүгүнэн сылдьыан баҕарар. Бары биир сомоҕо буолан бүгүн бу манна мунньустаммыт Акулина Михайловна кинигэтин биһирэмигэр мунньустубуппутугар улуу хотой айыммытыгар барҕа махтал, таптал уонна эрэл буолла. Биһиги орто дойду олохтоохторо күрүө дьөһөгөй тойон баар буолан, ала-мылахсын хотун баар буолан сүрдээх үчүгэйдик аһаан-таҥнан, үөрэн-көтөн олорорбутугар, күрүө дьөһөгөй тойоммутугар, ала-мылахсын хотуммутугар махтал таптал уонна эрэл буолуохтун. Орто дойдуга олорор урааҥхай саха удьуордара күн аайы түөдүн түөт оһолуна моһол күүтэр буоллаҕына, иэйэхсит эдьиийбит баар буолан биһини көрөн, харайан, көмүскээн, хас биирдии дьиэҕэ или-эйэни, тапталы киллэрэр буолан этэҥҥэ сылдьарбытыгар, бүгүн биһи кинигэ биһиримигэ кэлбит үтүө-мааны күммүтүгэр албатынаан ааттааммыт, суон сураҕын тохтотоммут иэйэхсит эдьиийбитигэр махтал таптал уонна эрэл буоллун. Дьэ, ахтараайыгыт баар буолан хас биирдии дьиэ иһигэр оҕо саҥата чугдааран, таптал баар буолан, имэҥ баар буолан, бары сүрдээх үчүгэйдик этэҥҥэ олорорбутугар, оҕолорбут барахсаттарга Кулина Михайловна анаан суруйбут, анаан суруйбут кинигэтин биһирэмигэр кэлэммит, үөрэн-көтөн туран ахтар айыы саҥаспытыгар барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Ити курдук үөһээ үрдүк айыыларбытыгар махтанан тураммыт, бу үөһээ айыыларбыт анаан орто туруу бараан дойдуга түһэрбит иччилэригэр, дьонугар-сэргэтигэр сүрдээх үчүгэй баҕаран тураммыт, бу биһиги аҕыс ыйдаах аам-даам тымныылаах, тоҕус ыйдаах томороон тымныылаах буоламмыт аал уокка сүгүрүйэр буоллахпыт. Онон биһиги бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ саха дьонун оҕолорун, сиэннэрин быһыытынан аал уоппут иччитин албан аатын ааттааммыт бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги кытта бииргэ сырыттын диэн көрдөһөн ааттаһан аал уоппут иччитигэр барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Дьэ, ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах орто туруу бараан дойдубутун аан алахчын хотун барахсын көрөн-истэн, барыбытын биэбэйдээн олордоҕо. Онон аан алахчын хотун барахсан бүгүҥҥү кинигэ таһаарбыт биһирэмнээх күммүтүгэр оҕолорун диэки үтүө хараҕынан көрөн биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ үөрдүн диэн көрдөһөн ааттаһан аан алахчын хотуммутугар барҕа махтал, таптал уонна эрэл буолуохтун. Улуу кырдьаҕастарбыт көмүскэ санаалаах хотон этиирдэрбит баар буолан, улуу өбүгэлэрбит баар буоланнар бүгүҥҥү күннээх кинигэбит сурулуннаҕа. Онон кинилэргэ махтанан тураммыт, албан ааттарын ааттаан тураммыт улуу кырдьаҕастарбытыгар, көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэрбитигэр, улуу өбүгэлэрбитигэр махтал таптал уонна эрэл тылларын бүгүҥҥү күҥҥэ анаатахпыт буоллун. Үсүөстээх Өлүөнэ бөҕөтүн баар буолан, киниэхэ сүлүгүрдэр үрэхтэр, үрүйэлэр, күөллэр, Сайсара эбэбит баар буолан, сахалар саха дэтэн олордохпут. Онон бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр улуу эбэбилэрбитигэр барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Баай хара тыабыт иччитэ барыылаах баай баар буолан, биһиги кыһыны быһа бултаан, сайыны быһа сир астаан, баай бар хара тыабыт салгыммытын ыраастаан, этэҥҥэ борто дойдуга олорбутун биһиги өйдүөх-саныах тустаахпыт. Уонна бүгүҥҥү үтүө-мааны күҥҥэ биһиги кинигэ биһирэмигэр кинилэр албан талбар ааттарыгар барҕа махтал, таптал уонна эрэл тылларын эттэхпит буоллун. Айаммыт суолбут аартыга боһол тойон буомчу хотон баар буол хотун баар буолан ыраахтан айаннаан Тааттаттан айан суолун тутан бүгүҥҥү биһирэмнээх күммүтүгэр айаннаан кэллибит. Онон айаммыт суолбут иччикпит иччилэрбит аартыктарбыт иччилэрэ куруутун үөрэ-көтө, оһолу-моһолу туоратан этэҥҥэ сылдьарбытыгар, бүгүҥҥү кинигэбит биһирэмигэр кэлэн тураммыт барҕа махталбытын эттэхпит буоллун. Улуу Туймаада хочотугар, дьоллоох Дьокуускай куоракка биһиги дьохсоҕоннор маанылаах үтүө кыыспыт Акулина Михайловна оҕолорго анаан суруйбут үчүгэйдээн үчүгэйкээн кинигэтин биһирэмигэр мунньустан тураммыт Улуу Туймаада хочотугар барҕа махтал, таптал уонна эрэл буоллун. Дьэ, атын даҕаны ааттаммах хаалбыт иччилэрбит бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ дьоһун-мааны дьохсоҕон кыыһа кинигэтин тахсар үөрүүлээх, биһирэмнээх күнүгэр бары албан аакка таастаммыт курдук сананан тураҥҥыт бары үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, ишик аллайын диэн көрдөһөн ааттаан тураммыт барҕа махтал таптал уонна эрэл тылларын эттэхпит буолла. Дьэ уонна бу бүгүҥҥү дьиэбит-уоппут иччитэ Дьиэрдьи Хотун баар буолан, биһиги бүгүн манна талыы-талба Таатта кыыһын кинигэтин биһирэмигэр кэлэн туран ыллыахпыт, туойуохпут, олоҥхоттон быһа тардан толоруохпут буоллаҕа. Онон барытын үөрэ-көтө биһигини кытта дьиэбит иччитэ Дьиэрдьи Хотун үөр-көт диэн көрдөһөн ааттаһан тураммыт барҕа махтал таптал уонна эрэл тылбытын эттэхпит буоллун. Дьэ уонна дьонум-сэргэм барахсаттар. Бу бүтээри тураммын, өрөөбүт уоспун өһүлэммин, хоммут уоспун хоҥуннараммын, бүгүн манна мунньустубут бар дьоммор алгыс тойукпун түһэрдэҕим буоллун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө мааны күн бүтүгэр үөрэн көтөн тураммын айым аймахтарыгар алгыс тойукпун анатагыам буолуохтун кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллэрэ түстэнэ туруохтун Саха буолан сандаран үс саханы үөскэтин көр саханы төрөтөҥөт ал уоккутун оттоҥҥут алаха баран дьиэҕитин тэринэҥҥит аҕыс айыттаргыт аргыстас тыынар сэттэ иэйэхсиккит эҥэрдэ сылдьыахтын аҕыс үйэ тухары албан аккыт аттаннын тоҕус үйэ тухары дьоллоох соргулаах олохтонун уруй буоллун айхал буолуохтун Уруй айхал! Айхал Мишин! Уруй Туско! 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 Барҕа махтал буоллун, алгыс баһа сыаланнын. Эрэ тэрээһиммит сиэрин туомун толордубут. Бу Таатта Дьохсоҕоно улуу байдарбыт төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ буолар. Ол курдук Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа уонна Саха автономнай өрөспүүбүлүкэтин олох-дьаһах хаһаайыстыбатын бастакы наркома Андреев Ананий Кононович, онтон да атыттар ааттарынан биһиги киэн туттабыт. Алампа саха ырыата Тыгын кырдьаҕас саҕаттан. Тыллартан тымыр сыдьаан тылламмыт, Тырыттыбат ньыгыл дьылҕалаах, Тыйыс саха аатыран, тыыллан үөскэниэҕиҥ. Саргыдьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын, Уруй, уруй, уйгу, айхал, айхал, талба. Үгүс элбэх үйэлэргэ үөрдүһэн ханыылаһан үөскээбит үрүҥ дьөһөгөй өллөйдөөх, өрүгүй талаан үктэллээх өбүгэ саха буолабыт. Халыҥ үгүс дьылларга ханыылаһан харсан үөскээбит, хаалбат сүппэт хааннардаах, харса буурай ханыылаах, халыҥ саха буолабыт. Самнан биэрбэт саргыга салаллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас дьэҥкэ санаалаах, саргы бөҕө дьайыҥнаах саха урааҥхай буолабыт. Урусхан уоттаах күннэргэ умуллан самнан биэрбэтэх уруй туску уйгулаах одун буурай оройдоох урааҥхай саха буолабыт. Үлүгэр алдьархай кэлиитигэр үүнэр үрдүүр үгэстээх, үллэр күөрэйэр өрөгөйдөөх, үөмэн тиийбэт өрүттээх үтүө саха буолабыт. Дүрбүн дарбаан күннэргэ түһэн охтон биэрбэтэх, төлкө түөрэх дьүөрэлээх, төрүт саха төрүөхтэрэ төбүрүөн түмсэн турабыт. Саргыдьаалы улааттын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын. Уруй, уруй, уйгу, айхал, айхал, талба. Биһиги үлэбит-хамнаспыт барыта кырдьык ити улуу убайдарбыт эппиттэрин, кэриэстэрин толорон барар үлэбит-хамнаспыт. Бүгүҥҥү биһиги Акулина Михайловна тэрээһинигэр кэлэн олорорбутунан дьэ кини олоҕун сырдатарбын көҥүллээн Акулина Михайловна Таатта оройуонун Дьохсоҕон нэһилиэгэр 1953 сыллаахха атырдьах ыйын 15 күнүгэр Мочкиннар диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бастакы оҕонон төрөөбүтэ. Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатын 70 сыллаахха, 72 сыллаахха Харбалаах орто оскуолатын бүтэрбитэ. 1976 сыллаахха Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын салайар, каадыры бэлэмниир техникумун агроном тэрийээччи идэлээх бүтэрбитэ. Ол кэмтэн ыла бочуоттаах сынньалаҥҥа барыар дылы Таатта сопхуос кыйа отделениетыгар тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһинэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Акулина Михайловна өр сыллаах сыралаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Президенин Михаил Ефимович Николаев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыа хаһаайыстыбатын миниистирин Степанов уонна атыттар үгүс ахсааннаах бочуотунай грамоталарынан Арассыыйа Федерациятын тыатын хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ Таатта улууһун 100 сыла, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэлэринэн уонна комсомол мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Акулина Михайловна билигин араас общественнай үлэлэргэ кыттар, айар үлэнэн тутумнаахтык дьарыктанар. Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин бөлөҕүн, Дьохсоҕон нэһилиэгин Куорсун айар түмсүүтүн көхтөөх кыттааччылара. Олоҥхо суолунан айан бырайыак ааптарын быһыытынан 2018 сыллаахтан Өймөкөөҥҥө сэттэтэ, Кэбээйигэ түөрт төгүл, Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкытыгар олоҥхону төрүт ньыманан толорууга Маркова Раиса Семеновнаны, Николаев Алексей Николаевиһы кытары маастар-кылаастары биэрбиттэрэ. Кэбээйи улууһугар бырайыак кыттааччылара сайыҥҥы оҕо лааҕырыгар олоҥхону толорууга дьарык ыыппыттара. Акулина Михайловна олоҕун аргыһынаан түөрт оҕону иитэн үөрэттэрэн атахтарыгар туруорбуттара, эйэҕэс эбэ сиэннэр тапталларынан дьоллонор. Дьохсоҕон кыыһын айар үлэтин билиһиннэрдэххэ, Акулина Михайловна Таатта айылҕаттан айар талааннаахтарыттан биирдэстэрэ. Хоһоонтон саҕалаан прозаическай айымньылары суруйар, улахан дьоҥҥо кэпсээннэри, оҕолорго анаан остуоруйалары, олоҥхолору айар. Ол курдук Кустук суолун устун хоһооннорун кинигэтин Таатта хаһыат эрэдээксийэтэ таһаарбыта, Кыра Ньукуу кэпсээнэ 2019 сыл Таатта киин куорат хаһыаттарга бэчээттэммитэ. Бу кэпсээн Чурапчы кииннэммит библиотекатын тэрийбит оҕоҕо аналлаах кэпсээн күрэһигэр үһүс миэстэни ылбыта. Онтон аар айылҕа харабыл харабыла уол кэпсээнэ айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ тэрийбит өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэһэр бастаабыта. Итэҕэлгэ сыһыаннаах дьээбэлээбит сүллүкүүттэр кэпсээннэрэ Күрүлгэн Байдам сурунаалларга Таҥха сэтэ кэпсээн таайыллыбат дьикти күүс кинигэҕэ тахсыбыттара. Таптал аар айылҕа абылаҥар айыҥат хаан сыдьаана кэпсээннэр Күрүлгэн сурунаалга бэчээттэммиттэрэ. Ийэкээм ытаама дуу, күүтээр диэн кэпсээннэрин кинигэтэ күн сирин 2021 сыллаахха көрбүтэ. Наадьа кэпсээнин тэттик кинигэ гынан Таатта хаһыат эрэдээксийэтэ бэчээттээбитэ. Акулина Михайловна дьикти талаана оҕолорго олоҥхо суруйуута. Бастакы улахан айымньыта 2016 сыл сыыдам сырыылаах, ахсым аттаах дуула бухатыыр олоҥхо өрөспүүбүлүкэҕэ толоруллар, Олоҥхо институтугар үөрэтиллэр, ырытыллар. Сэттэ үөт талах курдаах дохсун уолан бухатыыр, үрүҥ аар тойон ыйааҕынан күн сырала олоҥхолору гуманитарнай чинчийии институтугар филологическай наук билим хандьыдаата Надежда Анатольевна Росина ырытыы үлэтин ыытар. Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан күн сырала оллоонноон олорон ноо дэһиэҕин олоҥхолорун Таатта хаһыат эрэдээксийэтэ тэттик кинигэлэринэн таһаарбыта. Сир симэхтэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор олоҥхонон остуоруйата Таатта хаһыакка бэчээттэммитэ. Дьүкээбил дьирбиитин иилиммит ала буркун аргыстаах Чысхаан тыал олоҥхонон айымньы Уостубат утум олоҥхо тыыннаах айымньылара диэн Өймөкөөн тылынан уус-уран айымньытын кинигэтигэр киирбитэ. Акулина Михайловна оҕолорго айымньылара, айымньылара оҕо билиитин хаҥатарга, сахалыы итэҕэли иҥэриигэ, киһилии сиэргэ-майгыга иитэргэ туһуланаллар. Кини айар үлэтэ салҕана, инникитин да кэрэхсэбиллээх айымньыларынан хаҥыы турарыгар бүк эрэнэбит. Билигин эҕэрдэ тыл барар. Саха Республикатын национальнай библиотекатын дириэктэригэр Максимова Саргылана Васильевнаҕа. Манна тиэмэһэ. Күндү саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн олорор ыалдьыттары итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһи бу саалаҕа эттэххэ дылы күн аайы кинигэ сүрэхтээн ыытабыт. Ол гынан баран маннык бүгүн Брайл шрифынан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитэ бу биһи Пантелеймон Романовичпыт эрэ ыытар. Ол иһин бу презентация биһиэхэ оһуоба күндү. Мин директор быһыытынан үлэлии сылдьан уже Пантелеймон Романовичтыын билсибитим. Уонна Бу сылларга алтыһан бараммын бу ньуччалыы эттэххэ специальное книгоиздание диэн буолар. Брайль шрифынан таххар. Маннык профессиональнайдык үлэлиир Брайль шрифынан национальнай кинигэни таһаарыы биһиги дойдубутугар олус аҕыйах. Ол иһин бу биһиги национальнай библиографиялаахпыт. Оннооҕор Брайль шрифынан тахсыбыт Саха сиригэр кинигэлэргэ. Ол ону именно те это профессиональнай өттүнэн үрдүк таһымнаахтык таһаарар бу Пантелеймон Романович общественная организация буолар да. Адьахай үчүгэйдик тэрийэн университетка дьиэ буланнар ити олох саамай сөпкө дьаһаныы буолар. Биһиги Пантелеймон Романовичтыын кэккэ үлэлии иликпитинэн Национальнай библиотекаҕа Брайл шрифынан диэн фондабыт да суох этэ. Билигин кини дьэ идеятынан Национальнай библиотекаҕа дьиҥнээх ол Брайль шрифэрэ диэн буолбакка, Саха сиригэр аналлаах Саха сирин туһунан, Саха сирин тематикатынан олох уникальнай диэххэ, уникальнай фонда сайдан эрэр. Ол Национальнай библиотекаҕа биир саҥа суол, сайдыы суола диэн этэбин. Уонна Пантелеймон Романович эйиэхэ бэйэҕэр этиэхпин баҕарабын. Олох ити сахалыы итини туох диэн этэллэрэ буолуой? Пассионарий диэн дьоннор билигин олох аҕыйахтар. Бээлэрэ туспа суоллаах, дойдуга, обществоҕа эн биһиги олохпут дьиҥнээх били туох духовнай өттүнэн сайыннарыыга үлэлиирин олох биһи санаабытыгар биир Саха сиригэр национальный герой курдук көрөбүн. Ол иһин туох баар үлэн направлениетын бартын күүс барбытынан Национальная библиотека эйигин өрө тутан, махтанан туран олох во всю мощь диэбит курдук поддержкалыыр эрэ. Пантелеймон Романович уонна билигин бу кинигэ туһунан кэпсэтиэххит элбэҕи. Мин буоллаҕына Акулина Михайловнаны олох чуолаан туран эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Республикаҕа биллэр автор уже. Национальнай библиотекаҕа кини ото көрөҕүт выставката ити айар суолун кэпсээтилэр. Ону эн айар үлэн Брайл шрифынан таххыбыта эмиэ биһиэхэ биир оттон бэлиэ эмиэ күн. Бу өйдөөбөт дьон оттон таҕыста да таҕыста, онтон дьигинэн бу кыдьык куһаҕаннык көрөр, сатаан көрбөт дьоҥҥо олох целый мир эмиэ ньууччалыырдахха открывается совершенно новый мир. Ону биһи бээбит даҕаны өйдөөбөппүт. Дьигинэн сахалыы бээлэрин төрөөбүт тылларынан остуоруйалары, олоҥхону ааҕан олох туспа атын дьон буолан улааталлар. Ити олох то биир саамай Пантелеймон Романович ити сайыннарар суола. Биһиги эдэр оҕолорбутугар, дьоннорбутугар олох атын эйгэни бэлэхтиир. Уонна мин бүгүн презентация сүрэхтэнии диэн бырааһынньык буоллаҕа дии. Ол иһин кыра бэлэхтээх кэллим. Пантелеймон Романовичка кинигэлэр ыарахан буолаллар эмиэ диэбит курдук бу национальнай библиотекаҕа Авторефераты диссертации Республики Саха-Якутия 1934 сылтан 2010 сылга дылы хомуйан ыйынньык оҕорбуппут. Онно дьэ как раз 2010 сыллаахха защиталаммыт эбиккин. Ол иһинэн олох завершающим этапом киирэн хаалбыккын. Баргын олох. Ол иһин тоболох аҕыйах уонча штуканы эрэ бэчээттибит. Ол иһин эйиэхэ бэлэхтиибит. Бу Саргылана Васильевналыын бу мин тэрилтэм, общественный тэрилтэм, бу университет доруобуйаны хааччахтаах студеннар ассоциациялара биһи договордаахпыт. Уже үлэлээбиппит биэстэн тахха сыл. Ону бу кэрэ залы олорол, кэрэ залга бу олорол дохсоҕоннор һэ. Махтанаҕыт Саргылана Васильевнаҕа. Манна киирэр олох уустук. Биир биэс хаччыта ох олоробут биһи. Онон бу биһи проекттарбытын, бу общественный проект буоллун, научный проект буоллун, бу национальный библиотекалар, бу Туйаара Николаевна наһаа үчүгэй выставканы оҥордо. Көрүн. Олох Көрүү аайы үчүгэй выставканы тэрийэр. Ведущая постоянно Туяра Николаевна. Блин, бу Акулина Павловна ведущая буолла. Бу Саргылана Васильевна постоянно мин звоннаатым, бу мероприятие оҥорон эрэбин, баһаалыста бу күнү миэхэ биэрин диэн. Биир биэс тыл оһох разу. Манна киирэр ол уустук табаарыстар. Бу кэрэ саага, бу республика хаамай кэрэ саага. Историческая зал. Онон Саргылана Васильевнаҕа, конечно, махтал, махталым эмиэ за мою поддержку. Она дөссө табаарыстар. Бу национальнай библиотекаҕа мин страницабын оҥорбуттар. Онно кирэҥҥит бу электроннай библиотекаҕа, онно бу ассоциация үлэтин көрүөххүтүн син. Махтал. Онно Акулина Михайловна эниэхэ эмиэ бу Сбербанк адьахай эмиэ кинигэ таһаарарынан дьарыктанар. Олох эксклюзивнай серия бөҕө оҕордо былырыыҥҥаттан. Ону бу биир Россия туһунан кинигэни эйиэхэ бэлэхтиэхпин баҕарабын Национальнай библиотека аатыттан. Махтал, Акулина Михайловна. Бу биһи обязательно бу ханны баар кинигэни таһаардыбыт даҕаны документ баар буолуохтаах официальный биһитини прокуратура налоговай эккирэппитин курдук акт передачи материальных ценностей, акт авторских акт авторских прав. Бу Акулина Михайловна баттаһыбыт. Билигин бу национальный библиотекаҕа бу биһи икки кинигэни биэрэбит фондаҕа. Ону бу көрбөт оҕолор, бу хара оҕолор школаларыгар икки кинигэни биэрэбит, икки экземпляры. Онно Акулина Михайловнаҕа авторга биир экземпляры биэриэхпит. Онон билигин Саргылана Устиновна эн биһикки баттайыахха. Пантелеймон Романович, дьэ үлэҕин-хамнаскын өссө салгыы сырдатаргар көрдөһөбүт. Кинигэбит редактора, Толбон үөрэх үлэ ааҕар-суоттуур киинин директора, педагогическай билим хандьыдаата Егоров Пантелеймон Романович. Акулина Михайловна сыаналаах кинигэ ылбытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Көрбөт оҕолорбут ханаан көрүн. Ой, мин тутуом бэйэм. Ханаан көрүн. Бу саха эригэр хахалы мин эрэ аҕабын. Тоҕо биир да оҕо хахалы аахпатый? Бу куорат, биһи куораппытыгар хара охтор школаларыгар бары улуус оҕолоро. Хахалы үөрэппэттэр. Сүүрбэ биир сыллаах Айсен Сергеевичка киирэммин бу боппуруоһу көтөхпүтүн. Сөпкө этэҕин диир Пантелеймон Иванович. Үөрэх миссиясыта сорудах биэрдэ. Саха тылын предмет курдук бу оҕолорго кииллэрин диэн. Баччааҥны толоро иликтэр. Баччааҥны оҕолор улуус оҕолоро хахалы хатаан хагарбаттар барыта ньуучча эйгэтэ 12 сыл үөрэнэллэр, кэлэллэр дьиэлэригэр хатаан хахалыы кэпсэппэттэр. Онтон мин хомойоммун бу Саргылаана Васильевна эппитин курдук на общественных началах биир даҕаны кэлтэҕэ кэпиэйкэни государство биэрбэт. Тоҕуһун биир ылтан хэттуонча маннык тугу таһаардым. Учебниктары хахалыы букварь таһаардым, хахалыы математиканы таһаардым, студеннарбар таһаардым. Онон бу книга барар ааптарга Акулина Михайловна Егасоваҕа. Фотографировать говорите. Все, да? Вот мен көрбөк боллар. Пантелеймон Романович өссө салгыы. А, халқым. Ага, дальше мантан олорон эрэ. Бу бу книга эти Акулина Павловна эппитин курдук бу Таатта олохтооҕо Акулина Михайловна Егасова талыллыбыт айымньыларыттан Чоппууска, Сэличээн, Таата дьыл оҕуһа, Күн кыырпаҕа кыысчаан, Сиир симэхтэрэ эрэкэ-бэрэкэ оҕолор, остуоруйалартан уонна Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан Күн сырала диэн олоҥхоттон таҥыллан бу Толбон диэн үөрэх үлэ ааҕар-суоттуур киинигэр Бу Брайль ньыматынан, бөлтөҕөр шрифынан бу көрдөрбүтүм, иһэ көрбүккү курдук таһаардыбыт. Бу олох наһаа ыарахан үлэ, технологиятын саха иһигэр ким да билбэт, биһире баһылаан олоробут отут бу тоҕон биир ылтан, онно ити улахан өйөбүл суох, онтон хомойобут. Бу саха оҕолоро бары миин кытта өһүгүлэргит буол. Саха оҕото, тем более бу айылҕаттан атаҕастаммыт оҕо, тоҕо сахалыы билиэхтээҕий? Тоҕо хахылыы хаҥырыахтааҕый? Тоҕо хахылыы ааҕыахтааҕый? Онтон мин кыһыйаммын бэйэм өһөспөр кимтэн да хаччы көрдөөбөккө эрэ таһаара турабын. Таһаара да туруом. Онтон бу именно эппитим курдук 95 сыллаахха бу маннык книгэлэри таһаараары хахалыы именно бэйэм хахалыы шрифт айбытым. Мин учууталларым барахсаттар хара ох учууталлар төрдөн биир төрдөн аҕыс сыллаахтан ол бу школабытын бүтэрэн баран биһи школабыт 38 сыллаахха туохха Майаҕа Доллу диэн деревняҕа Төҥүлү аттыгар баар деревняҕа тэриллибитэ 1938 сыллаахха аны икки сылынан тоҕуһун сылын туолар. Ону мин учууталларым тоҕо төрдөн аҕыс төрдөн сэттэ сыллаахха бүтэрэннэр. Бу школаны бээлэр эмиэ үрдүк үөрэххэ киирэннэр, учуутал буоланнар бу миин үөрэтэннэр математикаҕа, бу музыкаҕа, историяҕа. Ону кинилэр эмиэ бээлэрэ толкуйдуур дьоннор бээлэригэр шрифтээх этилэр сахалыы. Гынан баран бу дьоҥҥо туһалаах кинилэр бээлэригэр эрэ оҥордохторо дии ол шрифы. Бу дьоҥҥо туһалаах ини бу мин учуонай киһи быһыытынан толкуйдааммын бу наука өттүнэн бараммын чинчийэммин бу учууталларым варианнарын анализтааммын кинилэр барахсаттар отон мин кинилэр буруйдаабаппын кинилэр бэйэлэрин наадаларын оҥордохтор дии холобура биһи букваларбыт точкалар холобур аҕалабын уу буква үс точкалаах ону кинилэр уу букваҕа үүнү оҥороллоругар биир буква эбэн биэрэллэр төрт точка буолар инник гына хас саха букватыгар эбии буква точка эбэн биэрэллэр оччо ааҕарга бастакы класс оҕотугар элбэх точка буоллаҕына олох ыарахан Онтон мин бу учууталларым алфавиттарын чинчийэммин, бэйэм бу ньиэмэс тылынан лекция ааҕабын ньиэмэстэргэ учуонай киһи быһыытынан. Ньиэмэс алфавитын ырытаммын, атын европейскай алфавиттары ырытаммын, турецкай алфавиты, бу белорусскай именно хараҕа дьон диэннэри ырытаммын. Көрбүтүм, өйдөөн көрбүтүм. Бары боростуой өттүттэн ыарахан өттүгэр бараллар. Хаһан даҕаны наада суох буоллаҕына точканы эппэттэр. Ол иһин мин точканы эппэккэ эрэ точка миэстэтин хаҕарытан биэрэбин. Оннук гына мин алфавитым олох ураты буолан хаалла. Ону бу дьоннор барахсаттар бу халайааччылар, бу харах обществолааччы миин үөҕэ сылдьаллар. Бу учууталларын убаастаабакка учуонай буолаары бэйэтин киэбирэн, бэйэтин шривнайда диэн миин үөҕэ сылдьаллар. Бу манна олин бу школа оҕолоро кэлбэтилэр. Бэйэм мин директорга звоннаатым, школа директора. Оҕолор баһаалыста аҕалын диэн. Трубкатын ылбат. Ол иһин Павловка звоннаатым, Нюргун Михайлович. Бу министр, первый замминистра образования. Москваҕа дьабын диэн. Оттон бу дьоҥҥун дьаһайа диибин. Туатай. Биир мүнүүтэннэ звоннаата дьаһайдым кэлиэхтэри диэн. Бу кэлбэтилэр. Оннооҕор замминистра истибэттэр. Бу кинилэргэ бу оҕолорго анаан оҥоробут ээ. Бу Саргылана Васильевна батах. Именно оҕолорго манна атын дьон көрбөт дьон кэллэхтэринэ кинилэргэ бу маннык книга баар эбит диэн. Отон ти эппитим курдук бу Саргылана Васильевна мин үлэм постоянно поддержкалыыр. Онноор бу манна сайт оҥордулар. Бу единственный ученый Якутии с мировым именем диэн, ону мин научнай статьяларбын бу бэйэм журналистпын, член Союза журналистов России статья бөтүн таһаарабын. Ону хаһыакка иттэхпинэ, эн статьян социальный хабааннаах, биэхэ туор өлөрсүү, халыы, уорсуу, оннук наада. Дьон ону ааҕар. Эн статьян социальный ким да аахпат, биһи тиражпыт оччоҕуна кыччаан хаалар диэн мин статьябын хаһан да ылбаттар. Такайыахпыты олох баран иһэр оннук. Онон дьэ бу Акулина Михайловна остуоруйаларын көрдөөн туран бэйэм компьютерга методика айбытым тоҕон биир ыллаахха. Мин ис эрэгитин көрбөппүн. Хас киһи баарын көрбөппүн. Ол иһин этэбин, хаатыска түһэр буоллаххытына эһэрэтин диэн, түһэрэбин диэн. Бу 91 ыллаахха методика айбыта. Компьютерга көрбөт киһи үлэлиир методикатын. Ону бу оҕолорбун школаттан постоянно университекка халаммын босхо үөрэтэбин, бэйэм ньымабар. Ол ньыманнан бу Акулина Михайловна остуоруйаларын, олоҥхотун умсугуйан туонан аахтым бэйэм. Ону дьиктиргии улаханы бу компьютердэн көрбөт киһи ааҕарый диэн. Анал тэрил баар. Компьютербар холбуубун, телефоммар холбуубун, оччоҕо ол тэрилбэр брайлевская строка дэнэр. Ол онно брайль шрифтинэн барыта тахсар. Оннук спокойно уже ааҕабын. Оннук оҕолору үөрэтэ сатыыбын. Блин, мин түөрт тылынан үлэлиибин интернекка. Сахалыы, нууччалыы, немецтии, английскайдыы. Бу хара ох оҕолор эмиэ ону үөрэниэхтээхтэр. Любой хара ох киһи компьютер баһылыахтаах диибин. Любой доруобуйанан хааччахтаах киһи компьютер баһылаатаҕына, кини бу эйгэҕэ доруобуйа дьоннору кытта тэҥҥэ хаамсар. Бырастыы гынан, мин иһитинээҕэр компьютер быдан үчүгэйдик билэбин. Киһиргээтэ диэмэн. Бу Акулина Павловна туһу булу. Онон бу Акулина Михайловна остуоруйатын ааҕаммын наһаа долгуйдум. Оҕолор манна ааҕаллара буоллар диэн. Акулина Михайловна звоннааммын, чэ көҥүллээ эрэ диэммин көҥүл ыламмын бу оҕолорбор таһаардаҕым үһү. Онон Акулина Михайловна барха махтал. Акулина Михайловна күн сырала олоҥхотун толоруохтара Дьокуускай куорат 4 нүөмэрдээх Николаев президент аатынан оскуолатын бастакы А кылааһын үөрэнээччилэрэ. Кылаас салайааччыта Савина Любовь Николаевна. Благодарственное письмо. Айыы, оҕоҥхоттор эҕэрдэ! Аҕалар кэлин-кэлин олоҥхону истиэххэ. Уһулаан, хаһартаан, оһойуулаан, дьүһүннэһэн үһүллэр биһи Но! Субу курдук торулуура тохсунньу, орулуура оллунньу, кубулҕатырара кулун тутар, мускуллара муус устар, ымайара ыамыйа, бэлэхтэнэрэ биэс ыйа, оҥоойуктааҕа от ыйа, атаарбыта атырдьах ыйа, байбаралааҕа балаҕан ыйа, Дьээ-һээ-һээ, бо-һо-һо, дьээ-һээ-һээ, бо-һо-һо, алгыстааһа алты ньээсэһэн Нэһисэтинньиһи ахсардаһа ахсынньиһи но Уун аат ойон ыйааларга дьиһэ санаа диэн көссөн конукунан коннорон күнүнэ Кулларан дьиэ һэ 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 бо һо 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 дьиэ һэ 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 бо һо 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 сахаларан иһэ-иһэ ыһыйара ыһыйара быһытаһа үһү Үрүн аар тойонтун ыйаахтанан, аҕыс иилээх-саҕалаах, атаннаах, мөҥүөннээх, ийэ сиирдэттэрэн, күн сыралан күлүмүрдээн, иитин эргийэ айаннаабытын балтааны ууһа таптайбыт, инчэҕэй эттээх, икки атахтаах, дьэ-һэ-һэ, бо-һо-һо Дьэ-һэ-һэ, бо-һо-һо, сыһылаһас, иһи-чиһи-гэһэс, баһалаһа, ҕаһаҥҥаһа Көһөбүһүрүк оһох ыһык саһатыгаһар ноо Киһэтин аайы сэркээн сэһэнньит оҕонньору кэпсэллээх саҥалаах эмээхсининээн олоҥхо олоҥхолоон саҕалаатылар, тойук тойуктаан турдулар Дьэ-һэ-һэ-һэ, бо-һо-һо-һо, дьэ-һэ-һэ-һэ, бо-һо-һо-һо, үһүс кыһын бүһүппэһэт, оһолоҥхоһолороһо, ноо Дьэ-һэ-һэ, бо-һо-һо, дьэ-һэ-һэ, бо-һо-һо, дэһэн куһуктарырыкарыгар ыһыктарыры тахайан үөллэри Уордаҕын ыллыыһыгы тоҕайа олохторо салгыы алар буһутара Олоҥхо умнах кэпсэлэ тыыннах туһута тарҕана көттө Салгыытын ыччат дьоммут оллонон олорон үтүктэн даллуохтара буоллаҕа Ноо! Үтүө киэһэнэн күндү ыалдьыттар, бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар биһиги эбээбит Акулина Михайловна бэйэтэ айбыт Куорат курдук буккуллубут тыллаах кырачаан оҕолорбут биһиги сүҥкэн бу саха фольклорун олоҥхо курдук жанрын бастакы хардыыларын толордулар. Манна биһиги махтаныахпыт этэ. Аха. Акулина Михайловна бу сиэнэ бар, Вероника диэн. Аха. Биһиэхэ наһаа үчүгэй бу Акулина Михайловна уонна Раиса Семеновна курдук улуу олоҥхоһуттарбыт кэлэннэр кылааска бүтүннүү оскуола үрдүнэн наһаа үчүгэй кылаас чааһын ыытпыттара олоҥхо диэн. Онтон саҕалааммыт бу наһаа үчүгэй олоҥхо туруорарга үөрэнэн эрэбит диэн. Барыгытыгар истин эҕэрдэ, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Манна кэлэрэ, бу кэллэ кыыһын. Сөп бу бүтүн олоҥхону туруоран кэлбит кылаас салайааччытыгар махталбытын биллэрэбит. Хаартыска түһэҕит да. Чэрэ, Пантелеймон Романович махтал суругун туттарарбытын көҥүллээҥ. Уонна эбээ кэһиитэ диэн. Оскуола директора Галина Галина Прокопьевна Васильева. Таатта тыараһатыттан төрүттээх диэн этэрим. Бу хаҥас аһыллыбыт оскуола президент аатынан Николаев аатынан директорынан Тыараһа кыыһа Галина Прокопьевна Васильева үлэлиир. Ол эмиэ биһиэхэ үөрүүлээх. Акулина бэйэн этэр. Тылын истиэххэйин. Дьэ, аҥарат да. Оттон дьэ, бу Таатта үрэх оҕолорун түмэн бу киэн уораҕайга аҕалбыт биһиги Пантелеймон Романович Егоровка наһаа улахан махталлаахпыт. Махтаныаҕым дии. Кини үүйэ-хаайа тутан кэпсэппэтэ, кэпсэппэтэҕэ буоллар, бу били ыалдьар оҕолорго маннык кинигэ тахсыа суох этэ. Уонна бу сахалыы ис хоһоонноох остуоруйалары уонна оҕолорго аналлаах тэттик олоҥхону билсиэхтэрэ суох этэ. Онон биһи Пантелеймон Романовичка наһаа махтанабыт. Уонна оттон үлэбит бүгүҥҥү күннээх үлэбит саҕаламмытынан ааҕыаҕын. Бытта. Кинигэр тыыта официальная бүттэ. Онон дьэ аны кэпсэтии, ипсэтии бары көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн баҕа санаабын этэбин. Тылы биэрэбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу федеральнай университет культурология хаапыдыратын сэбиэдиссэйигэр, дассыаҥҥа, тыл билимин дуоктарыгар, Арассыыйа үрдүк үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр Ефимова Людмила Спиридоновнаҕа уонна кини устудьуоннарыгар. Махтал, күндү Акулина Михайловна, Пантелеймон Романович. Биһиги бүгүн оттон ол доруобуйаланан хааччахтаммыт көрбөт оҕолор кэлэллэрэ буолуо диэммит долгуйа-долгуйа бэлэмнэнэн кэллибит. Акулина Михайловна аҕыйах түөрт остуоруйатын оҕолор бэлэмнээн кэллилэр. Манна биһиэхэ кытталлар Турция Республикатыттан аспирант Хюлия Чилик Йылдыз уонна культурология магистра Андрей Алтынаров. Оннуттан мин бу 2025 сыллаахха бастакы курска киирбит оҕолорум. Бастатан туран бу оҕолор бэйэлэрэ бастакы курс устудьуоннара, оннуттан бөлөҕүнэн үллэстэн тэбилигин биһи оҕолорго ааҕарга бэлэмнэннэхпит дии, ол иһин оттон бэлэмнэммиппитин эһиэхэ иһитиннэрэбит. Дьэрэ бастакы бөлөх тахсар. Анечка, Диана уонна уонна мин биир оҕобутугар дьан хаалбыт. Ол иһин мин аахсар буоллум. Так, биһиги билиҥҥи туохпут сир симэхтэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор дии. Дьэрэ Диана аһаҕалыыр. Э, Аня саҕалыаҕа. Аха. Уонна оттон бу Юлиан кэлэрэ там Юлиан эмиэ доҕуһуоллаһар. Юлиан доҕуһуол бастакы устудьуон, бастакы курс устудьуон эмиэ хомуска доҕуһуоллаһар. Тэти туоҕа да суох буоллун, микрофону да суох, ыраахтан да иһилиннин да. Чэрэ Андрей хаҕалыыр. Сир симэхтэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор. Былыргы дьылым бырыман мындаатыттан, ааспыт дьылым анараата аһаатыттан, билиҥҥи дьылым быдан түгэҕиттэн, үрүҥ күн утаҕын түөһүгэр түһэрэн, ийэ сир диэни көҕөрдөн, чэлгитэн, уйаҕас куттаан, уолан баранар ойбонноон, охтон баранар мастаан, орто туруу бараан дойдулаах, тыл күүһэ күүстээх, түбүктээх үлэлээх сахалар диэн омуктар Күөрэйэр күнү уруйдуу-айхаллыы олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон от-мас иччитин истэ үөрэммиттэр, сипсиһэ-ипсиһэ айылҕалыын алтыһан, биир тылы булан эйэ дэмнээхтик күн бүгүнүгэр дылы олорон кэлбиттэр. Амантан ырыҥалаан таһаардахха, аҕыс иилээх, аҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга туругуран туран үөскээбиттэр, ордуктаах олохтоммуттар. Һүөгэй арыы сүүрүгүрдэр өрүстэринэн устан, күрүөлэнэн-хаһааланан, түптэ буруотун унаарытан, эрчимнээх ханаалаах омуктар дэттэрбиттэр, күн күбэйиэттэн көҥүлэ суох хаампат, аар тойон аҕаны үтэйэн ааспат. Бу икки маадьаҕар атахтаах, быһыччы көрбүт кыараҕас харахтаах, томороон тымныы көмүскэллээх үөскээбиттэр эбитэ үһү. Айылҕа маанылаабыт дойдутугар аан алахчын хотун сылаас ылгын тыҥкынан Итии тыал илдьиттэнэн күөх унаар урсуунанан, нуоҕал-нусхал күөх хатыҥ лабаатын намылытан, салама оҕотун тутуһан, сир-дойду иччилэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорун күн туораахтарын батыһыннаран, атахтарын төбөлөрүгэр дыгыйданан аастахтарына, ырбаахыларын тэллэҕинэн тэлгэрэн, таарыйан ааспыт сыһыыларыгар, хонууларыгар Оттуун-мастыын үс куттанан сиэдэрэй симэхтэнэн, күндүлэс күн күлүмүрдүү күллэҕинэ, киһилии саҥаланан түүҥҥү халлаан сулуһа дьиримнии тырымнаатаҕына, күүстэрэ-уоттара эбиллэн иччилээх сирдэнэн көстөллөрө үксүүр эбит. Сүмэһиннээх от көҕөрө түстэ, хампаньаасын хамсыы-хамсыы таҕыста. Сыттаах-сымардаах ыраастанар от сир кырсын ыһан кэбистэ, эриэн моҕотой элэстэммит тыатын саҕатыгар биэ эмиийэ илибирээтэ. Таҥара кийиитинэн көҕөрдө, арыылаах тэллэй ньалҕарыйда, моонньоҕон хаптаҕас уктара ханыылаһан ыстылар. Эгэлгэ бэйэлээх минньийбит дьэдьэн, дьэдьэн, дьэдьэн отон үөрэ чөмөхтөһөн үүннүлэр, куомуннаһан ситтилэр. Көй салгын устун көтөн күөгэлдьиһэ турдулар, сырдык ыраас үрүйэлэр күн уотугар күөҥэхтэһэ оонньоотулар, уйгу быйаҥы уруһуйдаһан оҕо-уруу күйгүөрдэ. Нохтолоох тойон сүрэхтэрэ ноо дэстилэр. Ноо. Кэрэ махтал, махтал, Анечка Диана. Так, аны билигин иккис бөлөх тахсар. Иккис бөлөх сэлиичээн дии, сэлиичээн дьыл оҕуһа. Сэлиичээн таата көп түүтүгэр хаар баанчык курдук олоро түспүтүн оҕо-оҕо курдук ойуоккалаан түһэрдэ. Хоҕотохпун диэн туттахсыйбата. Кини кини ойуоккалаатаҕына аайы Көрдөҕүн аайы хойуу хаар түһэр да түһэр. Тоҥон турар кистэлэҥнэри арыйар күннэрэ-дьыллара биллэн истилэр. Пуус гына тыыннаҕына муннун үүтүттэн хойуу буруо бурҕас гынар. Бурҕас гынар. Төбөтүн булкуйа-булкуйа хаары таарыйдаҕына атаҕын анныттан уот кыыма араас өҥүнэн чаҕылыйан олорор. Сэттинньи сэттистиирин саҕана халлаан оройугар чолбон сулус чоҕулуччу көрүүтүгэр Сэлиичээн таата икки туора муоһа көстө түстэ. Сири-дойдуну күөнүнэн көтөн истэҕин ахсын күүһэ-көдөҕө өссө күүһүрэр, халлааны хайы сүүрэр. Үргэл сулустуун алтыһан таарыйсан аастахтарына тоҥороон тустуруута лыҥкыната ыллатар. Дьүкээбир дьиримнээтэҕин аайы муус хайа саҕа улаатар улаатан истэ. Кини табаарыһа тымныы тыал Хас-хаспах аайыттан сэлиичээн таата, таата диэн иһирдээҕин ахсын хаар кыыдымныыра күүһүрэр. Ол ахсын сэлиичээн таата мэниктии охсон ылаары хаспах устун сасыһа оонньуу сырсар, көтөн эрэрдии сананар. Ол сылдьан халлааны өрө хантайан көрбүтэ бачымыс сулуспаҕа таххыбыт, күлүмнэс сардаҥалара сырдахтанан олороллор. Ол аайы халлаан тымныы тыына тас гынар, муус тыс гынар тоҥоруута үөскээн истэ. Инник сүүрэкэлээтэҕин ахсын икки муоһа модьугураан тахсан истэ, төбөтүнэн булкуйан ылара үксээтэ, тоҥ сулус чаҕылыйан сэлиичээн таата дьэ ситэн, дьыл оҕуһа буолан улаатан үүлүннэ, умайа турар уот курдук күөнэннэ, халлааны биир гына сабардаата, кэтит көхсө көстүбэт гына күүһүрдэ, салланна, таныытыттан тымныы тыал сыралыччы бурҕайда. Орто дойду үрдүнэн ааспыт үйэлэр сыралларын кэмнэрин кэрдиитэ биллэн ыллара. Бу барыта тымныы кыһыннаах үтүө эр дойдуга көстөр көстүү буоллаҕа. Тымныы оҕуһа икки быһах курдук сытыы тиистэрэ туллан, туллан түстэ. Ити кини орто дойду тыыннаах оҕуһуттан уратыта ону курдук сыт, ону, ону бүччүм сиргэ киччэлээхтик саһыарда. Улахан төбөтө саллайан, хараҕа кытарымтыйан, тоҥ, тоҥ көрүлүнэн хаалла. Дьиҥнээх дьыл оҕуһа буолан ситтэ-хотто. Кэмэ кэрдиитэ кэллэҕинэ күлүмнэс сырдыкка кылааны кыларыйдаҕына силиичээн таата сыыйа уоскуйар, дьайыыта оҥоһуута бытаарар. Дьыл оҥоһуута, тутулуга, эргийэ туруута силиичээн таата көмөлтөтө суох хайдах даҕаны аар айылҕа силигилии сиппэт, үүммэт, уута-хаара үрүйэлии, сыккыстыы туолбат. Үһүс бөлөх кэлэр. Үһүс бөлөххө Карина уонна Юлиан. Кинилэр кэпсээннэрэ муус, муус Арай биирдэ былыыр-былыр эһиги төрүү иликкитинэ, дьоммут-сэргэбит алаастарынан олорор эрдэхтэринэ, киэҥ алаас кытыытыгар сэргэх ыал балаҕана турар эбит. Буруолаах балаҕан иһигэр үс оҕо хаалан бэйэлэрэ букунуһаллара, тэһийбэккэлэр арааһы айан оонньуу сатыыллара. Талах ынаҕынан харсыһан, айыытааһын, мөҥүрээһин бөҕөлөрө. Сол курдук арылдьытыналлара. Төрөппүттэрэ сүөһүлэрин аһата, көрө-истэ хотоҥҥо тахсыбыт кэмнэригэр бүгүн тоҕо эрэ кырыа буолбут түннүгү эмискэ ыраастыырга санаммыттар. Эдьиийдэрэ кыыс оҕо кыһыах булан, оронугар ыттан тахсан кырыаны аалбытынан барбыт. Икки бырааттыылар биһиги эмиэ диэбитинэн ытыстарын таһына-таһына эдьиийдэригэр кыттыһан көмөлөһөн барбыттар. Эйэ дэмнээхтик кыһыаҕы уларсыһа сылдьан кыһыйбыттара, түннүгүнэн сырдык киирэрэ син кэҥээбит, дэҥкэрэ түспүт, санааларыгар таһырдьа көстөр буолбут. Арай, балаҕан буор муостатыгар түннүк ырааһынан күн сардаҥата тыкпыт. Ону кытта араас дьэрэкээн кыырпахтар ойуоккалаһа түспүттэр. Оҕолор бастаан соһуйан остуол анныгар түһэн саспыттар. Арай көрдөхтөрүнэ, хаар кыырпахтара холбоһон киирэн барбыттар уонна наһаа сырдык, ыраас кыыс оҕоҕо кубулуйбуттар. Тулата барыта сырдык-сырдык, күлүмүрдэс, күлэ-күлэ бычыгыраан ыҥырар курдук үһү. Оҕолор барахсаттар куттаммыттара ааһан, остуолларын анныттан тахсан, дьиҥнээх кыыс оҕо дии санаан, тэҥҥэ оонньоһон, ойуоккалаан киирэн барбыттар. Иһиттэхтэринэ, мин муус кыырпахчаана диэн ааттаахпын, тымныы оҕонньор хос сиэнэ буолабын диэн бэйэтин билиһиннэрбит. Мин оҕонньор, мин тымныы Мин тымныы оҕонньор хос сиэнэ буолабын, диэн бэйэтин билиһиннэрбит. Мин эһигини билэбин, киирэммин оонньуохпун баҕарарым даҕаны, киирэр ааным суоҕа. Онтон хата бүгүн ааммын ыраастааҥҥыт бу киирэн оонньоотубут, диэн ытыһын таһыммыта. Оҕолор эмиэ кини курдук таҥастаммыттар, киэргэммиттэр. Ытыстарын чээн дэһэ-дэһэ таһынан тэҥҥэ ыстаҥалаһан да ыллылар. Хаар кыырпаҕын ытыстарынан тоһуйан ыллахтарына, сонно ууллан хаалара, бары эргичэйдэхтэрин аайы хаар муус түһэн, буор муоста бүрүллүбүт курдуга үһү даҕаны, ханан да көппөөн сыппата үһү. Ол да буоллар астына дуоһуйа, үөрдэн-көтүтэн баран кэлбитин курдук сүтэн хаалбыт. Саҥата арай, саҥа сылга эмиэ көрсүөхпүт, муус түннүккүт кырыатын ыраастыы сылдьаарын, диэн иһиллэн хаалбыт. Оҕолор көрдөхтөрүнэ, ханна да хаар түспүт сибикитэ суох, арай балаҕан оһоҕун уота бүтэн тымныы салгын баара биллэн барбыт. Ол иһин даҕаны оһох ураатынан тахсан барбыт дии дэһэ турбуттар. Оннук турдахтарына ийэлээх аҕалара хоочугураһан тэбэнэн сахсынан киирэн кэлбиттэр. Ычча буолбут. Буолумуна даҕаны, остуоруйа түүннэрэ, олоҥхолоох оонньуулара саҕаланан эрдэхтэрэ. Саҥа сыл үүммүтэ дии, дэспит. Хайа, бу оҕолор тоҕо балаҕан ортотугар турдугут, тоҥнугут дуо? диэн соһуйан ыйыталастылар. Онуоха эдьиийдэрэ кыыс, «Биһиэхэ муус кыырпаҕа диэн ааттаах тымныы оҕонньор хос сиэнэ кыыс кэлэн барда, оонньоотубут аҕай» диэн кэпсээбитин ийэлээх аҕалара соһуйан, итэҕэйбэтэхтии сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Уонна «Ээ, буоллаҕа, ол остуоруйа саҕаламмыт» диэбитинэн күннээҕи түбүктэригэр түһэн умнан кэбиспит курдук буоллулар. Ол барыта былыыр-былыр эһиги төрүү иликкитинэ мин төрөөбүт кэммэр буолбута үһү. Махтал. Дьэ, төрдүс остуоруйабыт чоппууска. Маны ааҕар Танюша. Ый сыраҕас чоппууска соторутааҕыта хаатыгар эргичиҥнии сыппыт бэйэтэ күн сирин көрөр күнүгэр кып-кыракый кынатын сыыһын биллибэттик даллах гына хамсатта. Онуоха хаҕа хайдан ый сараҕас чоппууска уйатын ортотугар тиэрэ таралыс гына түстэ. Соһуйбутун омунугар тура сатаан умса барда. Даллах-даллах хамсанан ылан түөрэҥнээтэ, кынаттарын сыыһынан тирэхтэнэн сарайа-сарайа иннин диэки тырып-ирип хамсанна. Ханна-ханна мунан тэнэн кэллим мин оҕолоор? Тугу да өйдөөбөккө соһуйбут төгүрүк харахтарынан үөһэ-аллара көрүөлээтэ. Күн сырдыгын саҥа көрбүт ыы-сараҕас быыкаайык чоппууска барахсан тула өттүн көрүнэн, онтон мин кимминий диэбиттии оҕуруо харахтарынан ыйыппыттыы чап-чарааһынан көрүөтэлии олордо. Аргыыйдык иннин диэки саҕарыйан иһэн, туох эрэ улахаҥҥа иҥнэн уонна «Чип-чип, мин кимминий?» диэн кэлэҕэйдии былаастаан ыйытта. Онуоха ол билбэт улахан хахаара түһээт, кынатын сараппатыгар чоппууска барахсан хабыс хараҥаҕа баар буола түстэ. Ийэтэ буоларын айылҕатынан таайдаҕа. Абылаҥнаах сылааска таттаран чоппууска барахсан нухарыйан барда. Арай иһиттэҕинэ, ким эрэ сибигинэйэн сипсийэр. Эн мин оҕом чоппууска буолаҕын. Сыллыйыым оҕото, тото-хана аһаан сотору улаатыаҥ. Мин этэрбин истэн толорор маладьыас чоппууска буолуо. Мин эн ийэҥ курдук саха хааннаах, чоҕуор ойуулаах үчүгэй куурусса аатырыаҥ. Билигин оҕом сыыһа, утуйан сынньан, бырааттаргын балыстаргын кэтэс, оччоҕо сотору бары бииргэ сылдьыаххыт. Эһиэхэ анаан ыҥырар бэлиэ саҥабын араара үөрэнэргин миэхэ көмө буолуоҥ этэ. Мин бу эһиэхэ анаан айылҕа биир дьикти түгэнин чоппууска күн сирин көрбүтүн туһунан толкуйдуур биир таабырыҥҥыт таайыытын билиһиннэрдим. Куурусса сымыытын сүрбэ биир күн баттыыр. Дьэ ол кэннэ бастакы чоппууска тахсар. Онтон нэдиэлэ иһинэн бары тахсыахтаахтар. Махтал. Махтал. Дьэ онон Акулина Михайловна бу үтүөкэн остуоруйалары айбыт ааптарга, маны таһынан Пантелеймон Романовичка бу кэрэ айымньылары били айылҕаларынан кыайан көрбөт оҕолорго ааҕарга уонна оттон иһитиннэрэргэ бэлэмнээбитигэр биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит. Людмила Спиридоновнаҕа бэйэҕэр эмиэ барҕа махтал, оҕолорбутугар, студеннарга эмиэ махтал. Хахаҕыт тылын умнубакка тэмнибэккэ өссө дириҥэтэн, өссө үчүгэйдик үөрэтэргитигэр, хаҥара сылдьаргытыгар баҕарабыт. Людмила Спиридоновнаҕа махтал суругу туттарарбын көҥүллээҥ. Эбээ кэһиитэ диэн. Сөп тылы биэрэбин Тыараһа нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Сунхалыров Святослав Васильевичка. Дьөрү уосталлаах манна мустубут бары ыалдьыттар Пантелеймон Романович, Акулина Михайловна, дьонно такыдьык таһына биһиги бу Таатта улууһуттан Тыараһа нэһилиэгин дьонун сэргэтин ааттан иһиэхэ барха махталбытын, эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэ кэлбиппитинэн өссө төгүл бу маннык тэрээһин бастатан туран Таман Саргылана Васильевна Чуйбаатык ахтан ааста, такыдьык бу Брайл кинигэтэ таххарыгар баҕардар өйдүүр киһи өйдүөҕэ, өйдөөбөт киһи өйдөөбөт диэн эппитэ. Чэ ол кырдьык баар эбит. Ол гынан баран киһи бу тэрээһиҥҥэ олорон эһиги кэпсээҥҥитин бу олох онно ыкса үлэлээх сылдьар дьоннор, ыкса ону тархата уонна ону күүскэ хайыннара сылдьар дьоннор ханааларын оноолорун истэн киһи олох атыннык долоҕойугар түһэрэр эбит. Чэтини этэн тураммыт биһиги бу дьиҥэр бүгүн олох иһин улахан делегациянан кэлиэхтээтибит гынан баран биһиэхэ биһи тыараабытыгар Кылыһах народный ансамбл диэн тэриллэн үлэлээбитэ хаһыс таһыла ону бу Ирина Дмитриевна олох кини бастакы аһа хараҥаччылара ол онон бүгүн кини туга аттестацията буола турар. Иннинэн дьэттон биһиги эмиэ бу икки ытык күөлүнэн куоратынан бу фольклору бу саха тылын сайыннарар, саха тылын тархатар икки улахан тэрээһиннэргэ оттон аҥардаһаммыт, сылдьаммыт биир бэйэм Акулина Михайловна ыкса ыалым, маннык диэн күрүөн күрүө дэҥэ олорто сылдьаммыт, дьонно итинни этэн тураммыт бу биһиэхэ киһи манна үгүһү атаан эппэт эбит диэн киһи толкуйга кэлэр. Бу Пантелеймон Романович өтөбөөтү шөйбаатык эттэ, хайдахтаах курдук турууласпытын, туруулаһа сылдьарын киһи бу баҕардар эмиэ атын тыл курдук буоллаҕа дии. Киһи атын тыл дьэн көрүөн сөп. Биһи холобура баҕада биһи ааҕар, көрөр, биһиги маннык визуально быһаарар дьоннорго отон биллэн турар ити олох атын буолуо. Онтон доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо эһэргэҕэ бэйэлэринэн туспа алфавиттара, бэйэлэринэн туспа хоруктара, ити буквалара барыта этэргэ дылы биһи өйбүтүгэр хатаан киирбэт атын омук тылын кэриэтэ биһиги ылынабыт буллаа дии ылыныахтаахпыт даҕаны оннук. Ол иһин бу аҥардас олоҥхону бу фольклору олоҥхону кэпсээннэри хахалыы тылынан тахсыбыт кэпсээннэри омук тылыгар дьүөрэлээн тутар буоллахха бу Брайл алфавита эмиэ биир оннук түгэн буолар диэн мин биир бэйэм олордон маны иһиттим. Мин бэйэм санаабын кимиэхэ даҕаны сабаабаппын, бэйэм хайдах токуйдаабыппынан этиим, онтон ким ылынар ылынар, кимиэхэ чугас-чугастык ханыаҕа. Ол эрэн бу олох эмиэ атын тыл, атын бэйэтэ ис туохтаах ото тыл диэтэхпинэ оттон хатылыым тыл буоларын оттон инньэ диэн киһи санааҕа кэлэн олох долгуйдум биир бэйэм долгуйдум кырдьык онно миэхэ зоннаабыттара баһаста кэлэҥҥит бу Акулина Михайловна эҕэрдэлээрин диэн оттон бастатан туран чэ прости гына Акулина Михайловна бу бастатан туран олох Пантелеймон Романович туга эбит диэн мин маннык кэлэн турдум кини туруулаһыыта, кини бу кыайыыта-хотуута уонна ол кини бэйэтин күүһүгэр, бэйэтин кынатыгар биһиги кыйыбыт кыһын диэх, хата бу Дьохсоҕон кыыһа диэн ааттаах, атын псевдонимнаах ол гынан баран кыйы кыыһа кыйы кыыһа диэн наһаа үчүгэй иһиллэр батта дии. Кыйы кыыһын кининэн кинини кытта холбоһоннор бу хайдара биир улахан сүҥкэҥ үлэ барбытын чато кыдьык киһи көрдүбүт. Аха. Инеганы көрөн, истэн, долгуйан, уопсайынан бу биир киһи тэрээһинэ буолбакка, бу хайдах эрэ бу олох атын уонна биһиги туохпутун биһи аттыбытыгар сылдьар, ол гынан баран баҕардар биһиги кыдьык атыннык көрөр истэр дьоммут эйгэлэригэр улахан да улахан үлэ барбыт эбит диэн мин сыаналаан тураммын наһаа элбэҕи хатылаабаккабын хайда эрэ киһи бу долгуйуута мин хаҥарбытым эрэ хаҥарбатаҕым эрэ бу маннык дьон иннигэр. Ол гынан баран киһи ханнык эрэ түгэҥҥэ бу кинини долгутар тема буоллаҕына, кини хайдах эрэ ис-иһиттэн ылыннаҕына, хороҕор киһи санаата хатаан сааһыламмат, барыта манна буккуллан хаалар. Тугу эрэ тиэхин баҕараҕын, онтон отукаҕын хатаан бу толкуйдаан санааҕын ситэн испэтэххинэ хайдах оттон элбэх баай туохтахар сыыс татылаттахыахтан сөп ол куһаҕан буолбатах ол аата киһи бэйэтин санаатын бу кини долгуйбутун кини бу билиҥҥи түгэҥҥэ баарын олох сааһылаан бэйэтигэр күүскэ ылыммытын бэлиэтэ диэн мин биир бэйэм сананабын. Оттон мин 2010 сыллаахтан Тыараһа нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлээбитим, 2000 үбэ дылы. Онтон 5 сыл устата кыратык тохтоон ыламмын Чөркөөх орто оскуолатыгар Платон Алексеевич Ойуунускай оскуолатын дириэктэринэн үлэлээбитим. Ону таһынан Таатта улууһун баһылыгын холбуйааччытынан эмиэ үлэлии Уонна бу 2005 сыллаахха төттөрү дойдубар Кыйыбар төннөн кэлэммин, оттон бу үлэ-хамнас барыытыгар уонна биир саамай Баҕардар эдэр сылдьан киһи маннык толкуйдаабат этэ буолуо. Куруутун тутуунан, наар куруутун тугу эрэ туттарбыт киһи диэн санаалаах буоллахха, билигин киһи историяҕа тугу эрэ хаалларыахтаах диэн биир хаамай сүрүн үлэ ол онно сытан киһи толкуйдуур эбит. Ол курдуктан бу биһиэхэ аха Ол курдук биһиэхэ бу үйэтитии буоллун да, бу кыраайы үөрэтээччилэрбит, онно кыраайы үөрэтээччилэргэ да биһиги Акулина Михайловна эмиэ сылдьыспыта баара, бааргын даҕаны дии. Ону таһынан бу хоһоонньуттар группаларыгар да баар этэ. Онон киһи мин холобура ыаллыы олорбут буоламмын, кыдьык баардар мин кинини ийэм курдук көрөр буллаам дьиккис ийэ курдук да кинигэ тахан хоноҕун кинигэ тахан оонньугун оҕолорун кытта онтон дьэ айар талаан тахсын истэн ахсын олох атын атыннык көрөҕүн холобура Аха, инэн анта бу аттыгар сылдьар киһин эмискэччи маннык таххара биһиги бу бу үлэлэрин баҕардар то биһи сыыһабыт халтыбыт буолан сөп. Кини олоҥхо хуруйуутун чакыдьык биһи билэбит. Олоҥхону хуруйарын, олоҥхону мунтуха таһаарбытын Таатта улууһугар, онто Тааттар улууһугар булуту. Уопсайынан бу республикаҕа биир бастыҥ олоҥхону айан таһарааччы испиэһэктэрэ кэккэлэригэр киирбит киһи буоларын. Онтон бу маннык элбэх үлэ тахсыбытын холобура бу биһиги этэргэ дылы мин биир бэйэм бу көрбөтөх буруйдаах эппин диибин. Онон бу маннык арый нам-нум булан баран мантан дьаһана ылынан баран бутата бэйэбит нэһилиэкпитигэр даҕаны улууспутугар даҕаны маннык эмиэ улахан тэрээһиннээх, маннык курдук үтүөкэннээх ыалдьыттардаах тэрээһин буолара отон кэмэ кэлбит диэммит толкуйдаатыбыт. Дьэннэ дьон тураммыт оттон бу биһиги Таатта улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан уопсайынан олус туо дьоннор, айымньылаах дьоннор, онно биһиги кийииттэрбит, оттон биһиэхэ кийиит буолан кэлбит дьоннор ону олус күүскэ сайыннарар үтүөкэннээх туохтаах дьоннор. Ол курдук биирдэстэрэ бу Акулина Михайловна. Кини Акулина Михайловна андас бу айар эрэ буолбакка, кини эти иһиттибит кини тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар, нэһилиэкпит сайдарын туһугар халайааччы быһыытынан эмиэ үлэлээбит, хамсаабыт киһи. Онон эр киһи эр киһилии моһуоннаах, этэргэ дылы этэргэ дылы хас бу тугу этэй этэргэ дылы хас рабочайы кытта этиһэн охсуһан да сылгыһыты кытта дуу тугу кытта дуу олус Эни кини бу бэйэтин булгуруйбат санаалаах, үтүөкэннээх киһи диэн оттон хайаан да манна дьон ортотугар этиэххэ наада. Онтон дьэ бу сааһыра охсон бэйэтигэр үчүгэй баайдык бэйэтигэр бассар, айар үлэни өрө туппутуттан биһиги олус диэн астынан тураммыт. Бу Таатта улууһа, Таатта улууһугар кини кылаатын күүскэ киллэрбитинэн Киниэхэ биир наҕараада кэлбитин ааҕан баран туттарарбын көҥүллээн. О награждении муниципальным знаком за вклад в развитие культуры Татинского улуса Егасовой Акулине Михайловне. Егасову Акулину Михайловну, пропагандиста фольклора, исполнителя Лунхо, за большой вклад в развитие народного художественного творчества якутского фольклора Татинского луса наградить муниципальным знаком за вклад в развитие культуры Татинского луса. Глава МР Татинский лус Аял Семенович Бурсов илии баттааһыннаах бу дьэ түөскэ кэтиллэр бэлиэни туттарабын көҥүллээн. Дьэ Бу это итинник. улуус бэйэтин бэлиэтин олох туора маары биэрбэт, кини кыдьык биллэн турар онно улахан хамыыһыйалар бааллар. Бу хамыыһыйа көрөн, истэн, уопсайынан эппиэттиир да эппиэттээбэт. Мин биир бэйэм бу баһылыгы холбуйааччы буолан олороммун ити процеһын хайдах барарын тон көрбүт, эппинэн хамынан билбит киһибин. Онон дьэ бу Акулина Михайловнаҕа олох тиксиэхтээх бэлиэ кэлбитинэн өссө да гүл итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Тыараһан дьонун-сэргэн аатыттан биһиги Акулина Михайловнабытыгар дьаһалта аатыттан бу биллэн турар сүҥкэн үлэҕэ уонна уопсайынан аҥардас бу кинигэ биһиримигэр эрэ олоҕурбаккабыт биһиги эн айар үлэн өссө даҕаны күүскэ хайда турдун биһиги холобура тыараһа диэн буолар буллаҕына Акулина Михайловнаны сирэйдээтэхтэринэ олох онно биһиги сөпсөһөбүт. Биллэн турар, бу Акулина Михайловна хас олоҥхо ыһыаҕын ахсын хас олоҥхоҕо сыһыаннаах тэрээһиннэргэ биир бастыҥ ыалдьыт, биир бастыҥ бу делегат быһыытынан сылдьыһара ол биһиэхэ улахан чиэс-бочуот буолар. Дьэннэ диэн тураммыт Акулина Михайловна эйиэхэ сибэккибитин манна бар наһаа үчүгэйтэн почеттаах грамотабытын уонна тэсэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Дьоннортон кижи дьохсоҕоттор кижик олус айар талааннаах дьоннор маны үчүгэй баҕатык биһиги Бу олох Галина Горналаах тылынар, бу биһиги кыдьык даҕаны бу манна уопсайынан Таатта фольклорун дьохсоҕоннор олох иилээн-саҕалаан дьэ сылдьаллар диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Биир бэйэм төһө даҕаны мин дьохсоҕону кытта олох улахан сибээһим суох буолла дии. Ол гынан баран туораттан көрөн киһи баары баар диэн этиэхтээх. Онно кыдьык даҕаны ол онно иһин биир бу онон түөлбэлээн, ол онно уутуйан үөскээбит дьоннор бу холобура Алампа курдук хайдахтаах курдук үчүгэй баатыгар такини хоһооно ааҕыллан да бу биһиги бу тэрээһиммит тугун туонун дьэ биэрдэҕэ дии. Дьэ итинник анаммыт биһиги астынан тураммыт дьохсоҕоннорго улахан махтал биһиэхэ маннык киһини бэлэхтээбиккитигэр оннуттан киһи тыараһалар даҕаны мээнэ дьон буолбатахпыт диэххэ онон кииргээн кэлэн барыахха ол курдук тыараһаларгаттан бу биһиги киэн туттарбыт диэн оттон биир саамай дьохсоҕоннору кытта баҕардар муоста быһыытынан ситимниир киһибитинэн бу ото Кулаковскайбыт буолар. Биһи Кулаковскайбыт ото баҕардар итиннэ мөккүһүү баҕар тахсыа буолуо гынан баран оттон Кулаковскайы тоҕус сааһыгар дылытан эһэтэ ииппит диэн тоҕун биллэн турар. Ол уже туох история. Онтон Кулаковскай бу баҕардар кыйыга төрөөбүт диэн эмиэ версия баар. Онуота биһиги тыараһалар ону тутуһуохпутун баҕарабыт, ону хайаан даҕаны. Оннуттан бу аасыкка үчүгэй баайа кинигэ тахсыбыт, оттон эмиэ Тааттаҕа бэйэбит испитигэр. Онуоттан бу именно Кулаковскайдар, Куонааскылар туохтар өлөөһөлөр ситимнэрэ, ийэлэрэ, оттон бу Халыраптар кыыстарыттан диэн тон бу биһиги аймахтан тахыбыта диэн курдук буолар була. Онно биһиги киэн туттарбыт биир саамай киэн туттарбыт Лука Николаевич Турниммыт. Оттон бу кини дьэ хомуһу манна шөбаты хомустаатылар. То скорее всего кинилэр бу Лука Николаевич Туннин аатын истэр билэр дьон буолуохтаахтар буолуо дьаһаныбын. Оннуттан Лука Николаевич Туннин өҥөтүн биһиги бары бары бэккэ да диэн билэргит буолуо. Ол курдук бу уопсай туохха Москваҕа тиийэн иһитиннэрбит, Улуу Кремль сыанатыгар иһитиннэрбит үтүөкэннээх эбит. Дьэннэ дьон тураммыт итиннэ улахан наһаа суорхан тардыһыыта буолаары гынна. Ол гынан баран оттон Пантелеймон Романович баһаас онно чугаһа. Ону мен Пантелеймон Романовичка олох бу олох этэргэ дылы атын эйгэттэн уонна атын бу эйиҥҥэ билсибэт киһи да буоларын быһыытынан ол гынан баран бу эн ыыта сылдьар үлэҕин киһи истэ олорон кыдьык даҕаны сыаналыыр эбит. Бу оҕолор билигин мээнэ аахпыттара буола дьаһаныыбын, просто оттон били кинилэр ааҕа үөрэхтээхтэрин көрдөрдүлэр. Ол гынан баран манна олороннор кинилэр бу хайдах аахпыппытын, туохха аахпыппытын уонна туох иһин ааҕа сылдьарбыт диэн өйгө-санааҕа кэлбиттэрэ буолуо диэммин ол кинилэргэ өссө мотивация быһыытынан. үөрэхтэригэр, уонна бу кыдьык үчүгэй бааты салайа сылдьар салайааччыларыгар то күүс көмө буолуо диэн мин өссө төгүл эрэнэн туран. Ол барта эн өҥөн, Пантелеймон Романович. Дьэ, ол точно. Святослав Васильевич, эн бэйэн илэ бэйэҕинэн кэлэн манна бу биһи тэрээһиммитэ кыттыбыккар эйиэхэ бэйэбиттэн барха махтал. Баһыыба. Дьэ, махталларын, онно такыдьык үчүгэй баай кэпсэтии буола туран, онон дьэ барыгытыгар өссө төгүл Таатта Тыараһа дьонун аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Эрэ ырыаһыттар чугаһааттыбыт. Дмитриев тылларыгар биһиги биир дойдулаахпыт Василий Никитич Протодьяконов мелодиятыгар Ньургуһуннар Дьэрэ дьохсоҕоттор эбиллэбит. Эбиллэн биэрэбит. Уонна бары залга олорооччулар эмиэ ыллаһабыт. Дьэрэ микрофоммут да. Уокта. Мин наада ууруоххайым. Холбоонон турарда бу. Бирикки, бирикки, бирикки. Кэллэ. Мин торуойбут. Первайдарга Торуойбут. Махтал ырыаһыттарга бу Пантелеймон Романович талаанын биир көстүүтэ. Кини ырыаны наһаа сөбүлүүр, бэйэтэ байааҥҥа оонньуур, үчүгэйдик ыллыыр. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын, ыраахтан айаннаан кэлбит дьэ Дьохсоҕон нэһилиэгин бэрэстэбиитэлигэр Галина Горовнаҕа. Галина Горовна өр сылларга Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыгынан уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан оскуола дириэктэринэн үлэлээбитэ. Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕитин туйгуна. Оннуттан бу үлүгэр Таатта сирэ оттон мээлэ сир буолбатах. Сүрдээх бары даҕаны оттон билэ олороҕут. Бу бүгүн аҥардас Дьохсоҕон кыыһа диэн Акулина Михайловна Эдьиий Өкүлүүн Дьохсоҕон кыыһа Акулина Михайловна Егасова биһи кыыспыт Дьохсоҕон кыыһа Дьохсоҕон диэн аатыттан наһаа элбэҕи этэр. Ол курдук холобура чэ бүгүҥҥү эҕэрдэбин манныктан саҕалыым. Олоҥхо дии, олоҥхо тула, остуоруйа тула диэн. Таалар налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ылламмыччаттаах, Таатта эбэ хотуҥҥа таалалаахтаан үөскээбит, Дьохсоҕон мааны сиригэр дьоһуннанан үөскээбит, Дьохсоҕон кыыһа дьоһуннаахай үлэтинэн Күн бүгүн дьоһуннаах дьоннорун барыларын бу түһүлгэҕэ мунньан, ааттаан-суоллаан, сүрдээх сонун үлэни айан-тутан таһаарбыт дьоро күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Диэн туран бу бүгүҥҥү күммүтүн оттон Акулина Михайловнаны билигин аатын ааттыахпыт, кэпсиэхпит, этиэхпит. Ол иннинэ буллаҕына хайдах эрэ бүгүҥҥү тэрээһин бу тэрээһиҥҥэ мин ким Акулина Эдьиий Өкүлүүн бырааһынньыгар кэлбит курдук санаммытым. Ол гынан баран отукабын билигин 180 кыраадыска төттөрү эргитэммин бүгүҥҥү бырааһынньык буруйдааҕар буруйдааҕын диэки хайыһарбын көҥүллээҥ. Бу кырдьык даҕаны оттон бу Дьохсоҕон сирэ тугунан аатырарый? Дьохсоҕон сирэ ити эппиппит курдук дьоһун-мааны дьоннорунан, улуутуйан аҕай бу биһиги Таатта үрэхпит үрдүгэр тапталлаах кэрэ көстүүлээх алаастарыгар сүөһү-сылгы барыта мэччийэн, аат-ааттаан сылгы үөр сүөһү мэччийэннэр, маа диэһэннэр, ол быһыгар олоҥхоһуттарбыт ноо-дуу дэттэрэннэр, бастакы олоҥхоһуттар Дарбыан Дабыыдап курдук Оонньуулаах Уйбаан диэн Иван Алексеевич Кулаковскай норуот ырыаһыта, биһиги айар тылбыт аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй, саамай убайдаатар убайбыт сүгүрүйэр киһибит Алампа Хоппуруонап, бу Саха Республикатын бастакы норуодунай артыыһа Бандалымыан Баһылыйап, онтон даҕаны атыттар бука бары улуутуйан, сүрдээҕин таптаан, айыллан-тутуллан, төрөөн-үөскээн ааспыт сирдэрэ биһиги дьохсоҕоммут буолар. Ол кэнниттэн Хаһан даҕаны дьиҥинэн сүппэтэхпит. Дьохсоҕон дьоһун дьоно аан бастакы ити репрессия кэнниттэн бу дьоннорбут ааттара-суоллара сүппүттэригэр аан бастакынан 1965 сыллаахха сүрдээх улахан бу хорсуннарын көрүн. Сүрдээх улахан боротокуола баар миэхэ, онно исполком мунньаҕын ыыталлар. Онно аан бастаан Саха сирин бүттүүн үрдүнэн аан бастакынан Өксөкүлээх Өлөксөйү, Алампа Хоппуруонабы, Ананий Кононович Андреевы, Василий Степанович, Василий Степанович Гагарины бу улуу дьоннорбут аатын үйэтитэммит, гастроллааммыт, харчы мунньаммыт, Бастакы бюст монуменнары хибилиҥинэн памятниктар диэтэхпитинэ биһи кыбыстыбаппыт. Аан бастакы памятниктары Дьохсон Дьохсоҕон сиригэр 1967 сыллаахха күөрэччи бырааһынньыктаан, ааттарын-суолларын ааттаан, уулусса аатын иҥэрэн, кинилэргэ бастакы бюст памятниктары туруорбут Дьохсоҕон сирэ. Онон маннык улахан дойдуга үөскээн төрөөн ааспыт биһи Акулинабыт этэргэ дылы ити оскуолаҕа ахсыс кылааһы бүтэрбитэ диэтигиттии оччолорго кини суруйбат сыанаҕа таххан ыллыыр кыыс этэ кыыс эбитэ үһү онтон дьэ ити кырдьык бу Дьохсоҕон сирэ-уота мээлэ буолбатах бу кыыспыт дьэ кыйыга сүктэн баран ити Святослав этте биһиги мээлэ кыргыттары кийиит гыммаппыт диэн. Онно баран дьэ кийииттээн, эҕээ-эһэбэ аатыран, сүрдээҕин бу били сүрдээҕин уһун кэмнэргэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлээбитэ. Онно үлэлиир дьэн эһиги бэйэҕит билэҕит. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы хотон үлэтэ бүппэтин. Пиэрмэ кыһалҕата хас биирдии доярка, ыанньыксыт, от киллэрээччи, фуражир кыһалҕалара бүппэтин. От тиэллиитэ ДТ-75 Беларусь МТЗ трактордар кыһалҕалара бу дьахтары диэххин, Хаха далбар хотунун биир даҕаны бириэмэни биэрбэтэхтэрэ. Суруйар дьоҕура онно улаханнык арыллыбатаҕа, ол гынан баран хоһоону ини дьыл дьыл кэрэ кэмнэринэн суруйар этэ. Онтон баардаах баара олох тэһэ кэйэн. Диэххэйин, холобура ити Акулина Михайловна холобура эҕээһэбэ уруккута Мочкуна бу улуу дьоннорбут ааттаталаабыт дьон. Өссө мин Былатыан Ойуунускайы ааттаабатым. Кини эмиэ биһиги дойду. Биһиги сиэллээхтэр кыыстара кини эбээтэ. Сөп, онон ити Былатыан Ойуунускай Сыдьаана, Лампа Хопуронов Сыдьаана, Суорун Омоллоон Сыдьаана, бары Сиипсэптэр ити биһиги бары хаан-уруу аймахтарбыт. Ол туга тэһэ кэйэн, син-миир инньэ бүргэс курдук тэһитэ кэйиэлээн, баардаах баара өтө көтөн таххан бу кэнники сылларга, кэнники буолуо 2018 дии, 14 сылтан Ити билик 14 2014 сыллартан тэһэ астаран, кырдьык олоҥхону хуруйан барбытыгар бары наһаа соһуйбуппут. Олоҥхону биһиэхэ оттон билим 30 хонук устата оллоонноон олорон суруйбут Ойуунускай эрэ билэр буоллахпыт дии. Урукку Дарыбыан Дабыдабы билэбит. Миитэрэй Хаабыһап диэн баар этэ. Оонньуулаах Уйбааннар ити тойуктарынан барбыттар. Өксөкүлээх Өлөксөй оттон элбэҕи суруйбутун, бичийбитин билэҕит. Онно хим-миир ити хааныгар баар быһылаах, ол иһин бириэмэтэ кэлбит, бириэмэтин кэлэн кини сүрдээх үчүгэйдик олоҥхону мээлэ киһи суруйбаппын. Мин хоһоон суруйуохпун сөп, дьэ ол наһаа үчүгэйдик туох эрэ иэйиим киирдэҕинэ. Онтон олоҥхону доҕоттоор, олох хайдах даҕаны туох эрэ маннык Үөһэттэн диэххэ. Үөһэттэн айдарыылаах тугу эрэ этиттэрэр, ону табатык ылынар эрэ дьоннор суруйаллара буолуо дии саныыбын. Ону өссө кини хайдах суруйарын мин ыаспайалыы иликпин. Хаһан эрэ бириэмэтэ кэллэҕинэ, Дьохсоҕоммут нэһилиэгин историята суруллар бичийэр күнүгэр онно ыбылы ыаспайалыам. Онон бу дар диэн нууччалыы буоллаҕа дии, вот киһи аайы бэриллибэт. Ити олоҥхолорун ааҕан бараммын наһаа Сөрү диэн сөхтүм. Бүгүн бээһэ киэһэттэн саҕалааммын мин суруйбут бичийбит кинигэтин олоҥхолорун барытын бүтэрдим. Уонна наһаа сөхтүм. Кырдьык билинэбин, олоҥхоттон наһаа ыраахпын диэхпин эмиэ да ыраах буолбатахпын. Ол гынан баран бу олоҥхоҕо мин өссө таба көрдүм тугу. Чинчийэр үлэ наһаа үчүгдүк ыытыахха сөп. Кыра оҕолорго. Бу оҕолор били бүгүн аахтыгыт эрэ дии. Онтон иһигэр киирдэххитинэ олоҥхо иһэ баар эбит дьэ. Бу хаамай дойдубут кэрэтэ, биһиги билбэт тылларбыт, аны саха, саха олоҕун кытта хоту олоҕун туһунан булбат да балыктарын аата хас биирдиитэ сурулла сылдьар, сулустар хайдах ааттаналлара сурулла сылдьар, ыйдар хайдах ааттаналлара сурулла сылдьар. Бу кэтэр таҥастара туохтан барыта сурулла сылдьар, аһыыр астара хоту дойду гиэнэ эмиэ барыта суруллар. Үүнээтэ хас биирдиитэ дьыл ханнык кэмигэр уларыылара мин хаҥа сөхтүм, онон билинэбин. Уонна үлэлэһиэм дии саныыбын, холобура бэйэм сиэннэрдээхпин игин наһаа үчүгэй НПК-ҕа киһи туттар. Холобура Мандар оһуордарынан быйыл тугар таарыйаммыт үбүлүөйүгэр сөп түбэһиннэриммит оҕолорго дакылаат бөҕө суруйтардыбыт. Сөп хас биирдии оһуор аата, суола, ойуута, бичигэ барыта Мандара кырдьык. Онтон бу Өкүлүүн генигэр хас биирдии тыла барыта кистэнэ сытар. Аны мин сөхпүтүм диэн баар, оруобуна иһэ кэм хөптиэ. Ити кини бүгүн хуруйбатах буоллаҕа дии. Ити доҕоор, били былааспыт, олохпут оҥкулаларыыта, политиктарбыт киирсилэрэ барыта баар. Уонна бу аан дойду аймалҕана, айылҕа алдьаныыта, кээһэниитэ онтон сэрэтиилэр этиллибиттэр. Ол иһин этэбин, бу кини үлэтэ барыта этиттэрии, үөһэттэн ыйдарыы уонна таба суолга тайаныы диэммин. Наһаа элбэҕи этиэбиппин уонна бу бүгүн аатын ааттааммын Өссө даҕаны көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Бу Пантелеймон Романович диэн мин кинини истибитим быйыл. Сөп. Наһаа үчүгэйдик ити Смарт диэн билигин ааттаппаттар. Ол гынан баран Смарт библиотекаҕа наһаа улахан тэрээһини ыыппытын сэҥээрэ истибитим. Туох диэммин. Били көрбөт киһи диэн сөп дии. Бу ырыата-тойуга, кэпсээнэ-ипсээнэ аны учуонай. Сөп. Ол иһин буллаҕына мин эйиэхэ сүгүрүйэбин, бокулуоннуубун, Пантелеймон Романович. Уонна Дьохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтатын дьаһалынан бу бочуоттаах грамотаны наһаа үчүгэйдик чиэстээн бочуоттаан тураммын чааҕыым дии иһитэри. Дьон норуот иһиттинэ. Республика Саха-Якутия, Таттинский улус, сельское поселение, Жоксогонский наслег. Почетная грамота. Награждается Егоров Пантелеймон Романович, ученый с мировым, с мировым именем, общественный деятель Якутии, директор э, Центра Толбан, председатель Якутского, Якутской республиканской ассоциации студентов, аспирантов, директор Северо-Восточного научно-исследовательского Центра развития инклюзивного образования СВПУ имени Максима Кировича Мосова, кандидата педагогических наук. В связи с выходом вашего труда новой книги детских сказок и олонхо местного автора Егасовой Акулины Ивановны по шрифту Брайля для слепых и слабовидящих детей. Желаем всего наилучшего, крепкого здоровья, дальнейшего процветания и стабильности вам и вашим близким, счастья и благополучия. Глава сельского поселения Жоксогонский наслег Валентин Андреевич Охотин. Уонна Ыҥырыгын ылынабыт. Святослав Васильевич эмиэ ыҥырабын кэлэ сылдьар. Үлэбин кэлэн көрө. Аргыстаһа кэлээрин. Аргыстаһа кэлээрин. Бу бочуоттаах грамотатын кытта манна сэмэй бэлэхтэрин туттарабын. Уонна ити Брайль диэн тылы мин бүгүн эрэ истибэтим. Туохха туох үлэһиппин бэрэ. Ананий Конович Андреев диэн республика биллиилээх бөдөҥ халайааччыта баар. Бу киһи буоллаҕына сүрдээх 1929 сылтан 1931 сылга дылы саамай уһун кэмҥэ ити Былатыан Ойуунускайдаах, Степан Ржаковтаах, Исидор Бараховтаах курдук уһун кэмҥэ ситэриилээх киин комитет бэрэссэдээтэлинэн уонна Совнарком бэрэссэдээтэлинэн уһун кэмҥэ үлэлээбит киһи. Ону таһынан бу Дьокуускай куорат электрическэй станциятын дириэктэрэ. Үлэҕэ киллэрбит 1937 сыллаахха үлэҕэ киллэрбит кини баар. Дьэ ол иһин бу биллэр киһи Дьокуускай куораты уоттаан, пригородтары уоттаан олорор киһи. Аны сахалартан бастакы коммунальнай хаһаайыстыба наркома. Дьэ ол кэнниттэн Бу Дьокуускай куорат бу хаамай улахан үлэтэ генплана бүгүн Дьокуускай хайдах буолуохтааҕа, уута-хаара ханан сүүрүөхтээҕэ, ханан тутуулар барыахтаахтар, ити ипподром, игин радиоцентр, поле игин диэннэр барыта-барыта 1938 сыллаахха ойууламмыт ойууламмыт генплан онно төрүттэммитэ. Онно репрессия таарыйбыт киһитэ бу киһиэхэ быйыл 125 сыла Ил Дархан дьаһала таххыбыта, онон үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Онно тоҕо эйиэхэ эттим диэ. Бу ити көрсөөр диэҥин хайдах эрэ чэ быйыл маннык интэриэһинэй баатык түбэһэн иһэбин сөп. Туох диэн хим мир көрсөр эбиппин. Туох туох диэн ити онно этээрибин ыҥырбатаххына даҕаны булаары олоробун. Туох диэн биһиги Таатта улууһугар кииннэммит библиотекабыт библиотекардар ортолоругар республиканскай диэххэ күрэх ыыттыбыт библиотечнай уруоктар уонна сценарийдар геннэрин. Онно Ытык Күөл библиотекардара сүрдээх үчүгэйдик бу Ананий Кононович Андреев туһунан Брайль техникатынан ньыматынан уруогу ыытыы диэни киллэрдилэр. Сөп. Онон бу иккис Брайльбыт буолла. Таатта иһириттэн. Сөп. Ону ол иһин онно көрсүөхпүт. Диэн тураммын Эдьиийбэр ити Таатта улууһун социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын диэн бэлиэни Святослав Васильевич наһаа үчүгэйдик этэн-тыынан туран туттарда. Ону Дьохсоҕон кыыһыгар бу Дьохсоҕон нэһилиэгин муниципальнай тэриллиитин тыа сирин поселениетын баһылыга Валентин Андреевич илии баттааһыннаах сүрдээх улахан суолталаах. түөскэ кэтэр анал бэлиэни туттарарбын көҥүллээҥ. Дьохсоҕон нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин диэн. Музыка тыаһахтааманна пам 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 диэн. Пам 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 пам. Кытаат ай тут уонна буллаҕына манна бэйэм ааппыттан аймаҕын Эльвира Михайловна олорор эдьиийбитигэр сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Туох баар үтүө баҕа санаалары кытта. Өссө даҕаны киһи этэ туруо эбит, ону бүттүм, бардым. Тур, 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 тур. Тиийбэккин дии. Тур, тур. Тиийбэккин дии. Акулина Михайловна. Акулина Михайловна маны көрөҕүн дуу? Бу тугуй? Эн уруйгун. Бу оҕолорго анаан. Бу көрбөт оҕолор маны тарбахтарын ииминэн көрөллөр. Бу бөлтөҕөр рисунок. Бу холоро мөлтөхтүк көрөр оҕолор көрөллөр. Ана маннык принтер бар. Ити эттилэр Брайль диэн. Ону Брайль выставкатын уруогун оҥоргута консультацияны ылыаххытын наатаан бастаан. Бу Брайль ньымата диэн оло уустук. Бу маннык печать Муоһаха иһигэр оҥоһуллубат кириэтэ. Бу дальше көрдөрөн иһиэм. Так, ону Акулина Михайловна этэн ис, бу тугу көрдөрөн иһибини. Ху хаҥарын иһи бу туох ойуутай? Хайын, дальше бардыбыт. Бу тугуй? Дальше бардыбыт. Ото күһүҥҥү көтүттүм быһылаах дии. Бу оҕолор бутар анаан бу көрбөт оҕолор биллиннэр диэн. Көрөөт да студеннар. Уонна бу Бу маннык уруһуйдаах книга тахсара олох уустук. Этиилэргэ махтал. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун ситэриилээх сүбэ сүбэ чилиэнэ, хоһоонньут, кэпсээнньит Бээрийэ кыыһа Хотойук Айгыынаҕа. Үтүө күнүнэн бука бары манна үтүө күн түһүлгэҕэ мунньустубут Таатта улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара уонна айар үлэни саха тылын дьиктитин сэҥээрэр дьон-сэргэ. Биһиги манна бүгүҥҥү түһүлгэҕэ үс Акулинаны кытта олороҕут. Акулина Михайловна Акулина Михайловнаны эҕэрдэлии таҕыста. Акулина Павловна, Акулина Михайловна, мин эмиэ Акулина Михайловна буолабын. Акулина Михайловналыын дьүөгэлэспиппит ыраатта, 2018 сылтан мин сүбэһитим, амаһытым. Кини айар үлэтин туһунан эттэххэ дьэ бу сүрдээх үчүгэйдик дьиктитик суруйар киһи. Этэппиттэрин курдук билгэһит диэххэ сөп. Уонна өссө биир ураты дьиктитин Акулина Михайловна эссегист. Ону бэйэтэ да билбэт. Сүрдээх үчүгэйдик эссени суруйар. Эссе диэн сүрдээх кыра тэттик хоһуйуу. Манна аҕыйах этиинэн кини сүрдээх дириҥи, мындыры этэн кэбиһэр уратылаах. Онтон олоҥхону суруйуу ити учуонайдар дэтэллэринэн, быһаарбыттарынан үгүс кинигэ суруллубутунан олоҥхо тыла былыргы тыл сүрдээх уустук. Ону былыргы олоҥхоттон билиҥҥи олоҥ кэмҥэ олоҥхону суруйар уонна ылынар оҕолорго улахан дьоҥҥо ити айымньыбытын улахан жанры Далаһа уурааччы Акулина Михайловна Егасова. Бу аныгы киһи олоҥхону оҕо Оҕоттон саҕалаан улахан киһи өйдүүрүгэр, олоҥхону ылынарыгар кини олоҥхолоро сүрдээх чэпчэкилэр, ылынымтыалар, судургу тыла-өһө. Онон дьиктилээх сөп. Онон булана урут хаһан эрэ этэн тураллар билигин олоҥхо кыайан суруллубат диэн. Ол гынан баран оннук буолбатах. Киһи тыыннааҕын олох олорорун тухары олоҥхо диэн баар буолуоҕа. Олоҥхо диэн тугуй диэтэхпитинэ, олоҥхо диэн олох. Биһиги олох олоробут тухары олоҥхобут суруллан иһиэҕэ. Онон дьүөгэбин, сүбэһиппин Акулина Михайловнаны ис сүрэхпиттэн истиҥник үөрэн-көтөн тураммын эҕэрдэлиибин. Уонна киһи сырыттаҕын аайы саҥаттан саҥаны билэр, уонна саҥа дьону кытта алтыһар. Пантелеймон Романович диэни бу саҥа илэ көрдүм, истэрин истибитим. Сүрдээх улахан чахчы үлэ уонна бу соторутааҕыта этэргэ дылы ийэ тыл түһүлгэтэ буолан ааста. Онно сүрдээх элбэх санаалар, этиилэр этиллибиттэрэ гынан баран, тоҕо эрэ бу Брайль туһунан этиллибэтэҕэ дьикти. Бу Брайльга үлэлэһии соҕотох сэдэх киһибит буолар, ону харыстыахха наада, кини үлэтин тарҕатыахха наада, кэпсиэххэ наадалаах. Бу көрбөт дьоннор, көрбөт оҕо, оҕоҕо бу саха тылынан айымньыта тахсыыта, онно бу күүс-көмө буолар дьоннор бааллара биһиэхэ дьолбутугар диэххэ наадалаах. Инник этэн туран, бу айымньылаах икки улахан сүдү дьоммутугар үлэҕитигэр, айар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Чэгиэн, сүрүнэ диэн чэгиэн сылдьын. Чэгиэн үөрэ-көтө сылдьын, оччоҕуна дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр өссө да элбэҕи айыаххыт, тутуоххут. Уонна бу курдук түһүлгэҕэ бааргытынан бэйэҕит баар да буоллаххытына түһүлгэни сүрдээҕин киэргэтэн, дьоллоон сылдьаргытыгар махтал буолуохтун. Акулина Михайловна, эйиэхэ махтал. Сөп, дьэрэ ыалдьыттар Акулина Михайловна кыыһа Вера Петровна Лиханова бэйэтэ бааһынай хаһаайыстыба ИП диэн. Ол кини аһа үөлэ ити тардыллан турар остуолга, ону баһаалыста амсайын кэпсэт. А, Аһы аһааҥ диэн ыҥырабын, хөп амсайыҥ диэн этэбин. Сөп, чэрэ ырыаһыттар чугаһаан эрэ. Ырыабытын эмиэ тардабыт. Махтал ырыата. Оҕолор иннэ амсай аһааҥ. Ким ба Ото ким аһыыр аһаата? Чэрэ. Первый куоластарга. Студенттар. Эй, тылбыт тахсан турар. Күөх мыраан күлүгэ аларга түһүтэ Өлүөнэ чэлгийэр биэрэгэр Холкуостаах очоҕо бу дьоллоох дойдуга Эриэккэс биир Сөп, Акулина Михайловна Тыараһаҕа кийиит саҥас буолан олорор диэн буолла. Онно кини олоҕун доҕоро Петр Егорович Егасов бииргэ үөскээбит доҕотторо манна кэлэн олороллор. Баһаалыста, кинилэргэ тылы биэрэрбин көҥүллээҥ. Саха государственнай университетын уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын инженернай-техническэй факультетыгар өр сылларга преподавателинэн үлэлээбит, үрдүк үөрэх бочуоттаах үлэһитэ, үлэ ветерана Матрена Федосеевна Макарова уонна педагогическай үлэ ветерана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Товарищева Ирина Дмитриевна. Дьэрэ. А? Отже. Добыгали. Дьэрэ бырастыы гынабыт Филиппова Ирина Дмитриевна. Чэрэ Матрена Федосеевна, этиэн иннинэ мин баһаалыста бу Эргэлээхтээҕи сылларбыты санаан, студенческай сылларбытын санаан, чэ мин оччолго студенческай саастарым Сэргэлээххэ аастаҕа дии. Матрена буллаҕына оччолго Красноярскайга үөрэнэ сылдьар. Онтон Красноярскайы бүтэрэн кэлэн баран кини эмиэ Сэргэлээхтээх Сэргэлээҕи кытары сибээстэһэн преподавателинэн киирбитэ инженерно-техническэй факультекка. Ол кэнниттэн кэнники сылларга ХИФУ техническэй институтугар өр сылларга преподавателлээн аат-суол бөҕө тиксэ. Чэ билигин Мотяҕа тылы биэрим Матрена Федосеевна. Так, күндү тоҕоттор Таатта нэһилиэгин Таатта оройуонун төрүттээхтэрэ, төрүттээхтэрэ. Бу биһиги бүгүн кийииппитин Акулина Михайловна Егасова сүрдээх үчүгэй сэдэх кинигэтин таһаарбыт кинигэтин бу биһирэҥэр кэлэн турабыт. Наһаа үрдээх сыралаах үлэ. Бу маннык Брайс Браль алпавитынан тахсыбыт изданиены мин кыра сылдьан көрбүтүм. Биһиэхэ буоллана Конечниковтар диэн дьоннор бааллар этэ. Олор оҕолоругар почтанан маннык кинигэлэр кэлэллэр этэ. Ол онно көрбүтүм, ол кэнниттэн аты сиргэ мин маннык кинигэ тахсыбытын, хайаабытын төрүт билбэппин. Оттон бэйэм интэриэһиргээбэтэх да буолуо, бу туохпут халаабыт буолбатах буолан буолуо. Так, мин Акулина Михайловнаны аан бастаан Даайаммата диэн биһиэхэ учаастак баар этэ билигин онно үрдээх улахан ыччат бөһүөлэгэ буолан турар. Бу бөһүөлэк урут аҥардас Кыйы учаастагын тугу этэ? Кыйы нэһилиэгин учаастага эрэ этэ. Онно биһи эдэр ыччаттар Бу онуһур эбитэрбит оҕолор бары күргүөмүнэн киирэммит, онно сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбиппит. Да, конечно, мин онно кылгастык үлэлээбитим, бэттэх дэриэбинэҕэ доярка тиийбэт буолан биһи дояркалыы тахсыбыппыт, Акулиналаах онно сылы кыстаабыттара. Онтон дьэ биһи одноклассникпытыгар Петр Егорович Егасовка кэргэн тахсан, түөрт оҕону төрөттөн, билигин бу Вера Лиханова диэн даже Россия биллэр бааһынай хаһаайыстыбалаах кыыс тахсыбыты тахсан эрэриттэн биһи наһаа үөрэбит, наһаа киэн туттабыт. Бу маннык биһи Бүөккэлээх Акулинабыт кыыстара маннык үрдүк ситиһиилээх, маннык үрдээх үлэһит, кэпсэтиилээх, бу ийэтин курдук тэрээһиннээх кыыс баарыттан биһиги наһаа үөрэбит. Так, Бүөккэ, Бүөккэлиин биһиги ахсыс кылааһы бииргэ бүтэрбиппит. Кини тохсус кылаас кэнниттэн суоппар үөрэҕэр баран олоҕун тиһэх күннэригэр дылы суоппардаабыта, бу уруулу ыһыктыбакка үлэлээбитэ. Кини биһи кылааска, биһи нэһилиэккэ буолуо да, бастакынан Капитан Богатырев аатынан бириэмийэ лауреата буолбута. Бу маннык бэлиэнэн наҕараадаламмыт киһи аҕыйах буолуохтаах биһиги улууска. Уонна онон биһиги бу бүөккэ маннык ситиһиитинэн үрдээн үөрбүппүт. Биһиги кылаас 70 сыллаахха тыараһа аҕыс кылаастаах этэ оччолорго. Ону бүтэрэн бүтэрэрбитигэр 21 буолан бүтэрбиппит. Оҕолор ыскытын ылан баран кэлэн миэстэҕитигэр олоруҥ. 10 уол, 11 кыыс быһылаах этибит. Так, онтон сэттэбит бары учутал, преподаватель буоламмыт бу пенсияҕа тахсан бары олоробут. Онтон сорох оҕолорбут, холобура Бакулина Михайловна, Роман Романович, Гаврил Гаврильевич оҕонньоров да бары тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбиттэрэ. Бэйэлэрэ эмиэ сүрүн кылааттарын киллэрбиттэрэ бу нэһилиэк сайдыытыгар. Так, Биир кылаас уопсайынан наһаа доҕордуу билиҥҥэ дылы бэйэ-бэйэбитин кытта сибээспитин быспаппыт. Постоянно араас мероприятиеларбытыгар игин бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт, өйдөһөбүт. Онон бу биһи Маннык ииттэрдээхпитинэн биһиги наһаа үөрэбит. Холода Мордовскойдар, бу Егасаптар, Оҕонньуораптар. Бу манна наһаа үчүгэй үрдээх бу нэһилиэги тутан олорор кийииттэр кэлбиттэргэ биһи наһаа үөрэбит. Так, Ирина Дмитриевна биһиги устудьуоннар сылдьаммыт кини Новосибирск Свердловскай куоракка үөрэнэ сылдьыбыта. Ол онно мин поеһынан бараммын кинини кытта первый майга бырааһынньыктаан турабыт. Онтон кини буолланы каникулга баран иһэн каникулга кэлэн иһэн манна дойдутугар кэлэн иһэн Красноярскай куоракка миэхэ эмиэ сылдьан ааспыта. Онно курдук бэйэбитин үрдээн өйөһөн хайаан онтон аны хорох кыргыттарбыт Новосибирскайга үөрэнэ сылдьыбыттара. Новосибирскай куорат таһыгар үс заводун маастарын үөрэҕэр үөрэммиттэрэ икки кыыспыт. Ол онно олору көрсөөрү биһи Новосибирскайга мин барар этим. Ол курдук дьэ бары үрдээх уолаттарбыт армия бардахтарына сурук суруйан, нэһилиэккэ бу дэриэбинэҕэ туох буола турарын барытын дьэ отчуоттаан, кинилэр хайдах сулууспалыы сылдьалларын эмиэ отчуоттаан, хаасыска ыытан хайаан эмиэ бэйэ-бэйэбитин өйөһөр этибит. Онон бу Акулина Михайловна маннык үтүө сүрдээх суолталаах кинигэни таһаарбытыгар таһааттарбытыгар биһиги үрдээҕин үөрэбит. Уонна Пантелеймон Романович Егоровка улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу кини көҕүлээн, кини бэйэтэ туруорсан маннык бу доруобуйаны хааччахтаах оҕолорго сахалыы биһи бэйэбит бу сахалар буоларбыт быһыытынан маннык остуоруйа кинигэни таһааттарбытыгар үрдээҕин махтанабыт. Так, уонна Уонна ити биһи одноклассниктар бэйэбит араас бурдук тэрээһиннэрбитигэр эмиэ туох да буолун барытыгар бииргэ түмсэммит, кыра да буоллар бэйэбитигэр материально көмөлөһөн, хайаан бары пенсионердар буоллахпыт. Хаамай кыралары почти мин быһылаахпын, Даистыын бу сэттэ уоммутун ааспыт дьоннор турабыт. Онно аларыта хеттоннарыта тахсыбыт дьоннор, онон бары пенсионердарбыт. Мин 4 сыллааҕыта Түөрт сыл андарааттыгар үлэлээн бүппүтүм. Онтон ыла дьиэбэр олоробун. Бэйэм творчествонан дьарыктанабын, илиибинэн ону-маны оҥоробун, хайыыбын, иистэнэбин, игин оттон күн солото олорор курдукпун. Ол быыһыгар сиэттэрбин көрөбүн. Төннү билиэсиэттерим улаатан эрэллэр, инньэ гынан улаханнык кинилэргэ орооспоппун. Так, онон Акулина Николаевна Михайловна мен бу маннык үтүөкэн күнү күнүнэн эҕэрдэлиибин. Биһи кылаас аатыттан бу 1970 сыллаах Тыараһа аҕыс кылаастаах оскуолатын выпускниктарын ааттарыттан уонна тыкыра бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллэ. Дьэрэ махтанабыт. Билигин Николай Денисович Неустроев аатынан Дьокуускай куорат киин библиотекатын сүрүннүүр библиотекара Беленкова Майя Васильевна күн сыра сырала олоҥхону биһиги биир дойдулаахпыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Валентина Владимировна Пинигина арылы ырытыытын билиһиннэриэҕэ. Дьэ, үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги үрдээх үөрүүлээх үтүө кэмҥэ кэлэн турабыт. Оннутун бу бүгүн мен бу Акүнү Михайловна бииргэ үөрэммит үөлээннэҕим быһыытынан иккиэн кыра эрдэхпититтэн бииргэ үөрэнэммит Дьохсоҕон оскуолатын отунан-маһынан бырахсан үөрэн-көтөн оскуолабытын бүтэрбиппит. Онон бүгүн кини бииргэ үөрэммит, Дьохсоҕоҥҥо үөрэммит одноклассниктарын ааттарыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө мааны күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги кылаас үрдээх эмиэ бэйэбит мэник-тэник сүүрбүт-көппүт. Биһиги оскуолаҕа оҕо эрдэхпититтэн спортивнай күрэхтэһиилэргэ, ыытыллар кэнсиэртэргэ куруук наар бастакы миэстэни ылааччыбыт. Онно биир өйдөөн санаан сааһыран иһэммин өйдөөн санаатахпына, 1967 сыллаахха биһиги учууталбыт Мария Дмитриевна Ньургун Боотур олоҥхону туруорбута. Оччолорго олоҥхону үрүн олоҥхоһут быһыытынан оччотон баччааҥҥы ылы мин буоламмын олоҥхолооммут сүрдээх олоҥхону туруорбуппут уонна саныыбын. Мария Дмитриевна оччолорго олоҥхо туруоран баран Бу биһиги оттобутугар оҕолорго олоҥхо суруйааччы тахсыа этэ дуо диэн санаабыта буолуо дуу суох дуу диэн. Уонна саныыбын, Саха сирэ эмиэ биир бастыҥ олоҥхоһут бу мин оҕолорум ортотугар баар буолан тыл этэ туруо этэ дуо диэн санаабыта буолуо дуо диэн. Онон бу биһиги сахабыт тылын учууталыгар Мария Дмитриевнаҕа төһөтө даҕаны борто дойдуттан арахсыбытын иһин, ырааппытын иһин биһиги бииргэ үөрэммит оҕолорун уонна бу мин Окүнү Михайловна торбата буолуо киниэхэҕэ улахан махталбытын аныахпытын баҕарабыт. Биһиги учууталбыт оскуоланы бүтэриэхпитин үрдээх үчүгэйдик иддээддибита. Онон биһиги нэһилиэккэ бу кэнники олоҥхо үрдээҕин сайдыбыта. Онон мин үрдээх үчүгэйдик бэйэм уонча сыл олоҥхо бөлөҕүн халайаммыт Бачааҥҥа ыла саха иһигэр үс төгүллээн олоҥхо ыһыаҕар бастаабыппыт. Онон тэжэбин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһи бэйэбит олоҥхоһу түмсүүтүн эмиэ биир үөрэнээччитигэр, уһуйуллааччытыгар, оҕобутугар Майаҕа баһаалыста. Майя Васильевна. Уһуйааччыбыта Майя Васильевна дэттэрин наһаа Майя Васильевна. Аха. Чэрэ, өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, үтүө мааны ыалдьыттара Акулина Михайловна, Оттон бу кырдьык даҕаны бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһин буоларыттан олус үөрэн туран, долгуйан туран, мин бэйэм эмиэ туспа миссиялаах кэллим, ырытыыр өттүнэн буолбатах. Ити уһуйааччым Афанасий Николаевич этэн аһарбытын курдук, Дьохсоҕон олоҥхоһуттара бөлөх буолан, биһиги Акулина Михайловналыын элбэх айаны айаннаан, элбэх ирдэргэ сылдьан, алтыспыт түгэннэрбит олус элбэх. Онон бу Дьохсоҕон бөлөх аатыттан наһаа үчүгэй бу махтал хоруп, эҕэрдэ хоруппутун ааҕарбын көҥүллээн. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр киһибит, киэн тутта ааттыыр биир дойдулаахпыт, Дьохсоҕон кыыһын Акулина Михайловна бүгүҥҥү улахан тэрээһиҥҥинэн суруйбут айымньыларын мөлтөхтүк көрөр оҕолорго аналлаах Брайль ньыматынан бэчээттэммит Саха остуоруйалара олоҥхо кинигэҥ биһирэминэн итиитик истинник эҕэрдэ буол эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Биһиги Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын ытык олоҥхоһута, Саха Республикатын оһуохай үтүөлээх этээччитэ, Ил Дархан стипендиата, Саха Республикатын оһуохайын Дархан этээччитэ Афанасий Николаевич Попов салайааччылаах, Дьохсоҕон олоҥхоһуттара бөлөх оолоонноон олорон ноо дэспиппит быйыл оруобуна үбүлүөйдээх уон сылбыт буолар. Бу сыллар усталаах туоратын тухары Акулина Михайловналыын элбэх айаны айаннаан, араас сири-дойдуну көрөн, саҥа дьону кытта билсэн, умнуллубат үгүс үтүө кэмнэрдээхпит. Оннук дуо? Оннук. Акулина Михайловна олус интэриэһинэй кэпсээннэрдээх, элбэҕи билэрэ-көрөрө олус сөхтөрөр. Айымньыларын хайдах айан-тутан суруйарын, тыллар хайдах сааһыланан киирэллэрин кэпсиирин бу баардыы өйдүүбүт. Биһиги биһигини кытта тэҥҥэ үөрэ-көтө, сүбэ-саргы буола, сырдыгынан эрэ сыдьаайа сылдьаргыттан олус үөрэбит. Биһиэхэ анаабыт баҕа санааҕар, алгыс тылгар махтанабыт. Тугу санаабытыҥ барыта сатаннын, толкуйдаабытын табылыннын, дьонун-сэргэн кэнчээри ыччатын туһугар айа-тута, суруйа-бичийэ сырыт. Эҕэрдэни кытта Дьохсоҕон олоҥхоһуттар эбэлээх 2026 сыл. Уонна бу эйиэхэ анаан махтал сур ээ махтал буол просто махтал сурук эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт уонна сибэкки дьөрбөтүн илиигэр туттарабыт. Мин бэйэм оттон Раз, раз. Онтон мааҕын ырытыы диэбиттэрэ. Ырытыыны буллаҕына мин бу биир дойдулааҕым Валентина Пинигина арылы ырытыытын ааҕын иһитиннэриэхпин баҕарабын. Норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала олоҥхо халыыбынан суруллар айымньылар билиҥҥи кэмҥэ элбээн иһэллэрин бары да сэргээн ааҕа билэ олордохпут. Онон сиэттэрэн мин бүгүн Таатта Дьохсоҕонуттан төрүттээх биһиги биир дойдулаахпыт Егасова Кулина Михайловна Дьохсоҕон кыыһын олоҥхо матыыбынан айыллыбыт Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан күн сырала остуоруйа олоҥхотун ырытыыбын билиһиннэриэм. Дьохсоҕон кыыһа кэпсээн, хоһоон суруйар дэгиттэр талааннаах ааптар. Дьохсоҕон нэһилиэгин курсун түмсүү чилиэнэ. Оҕоҕо аналлаах олоҥхотун таһынан сыыдам сырыылаах ахсым аттаах дуула бухатыыр итиэннэ сэттэ үөт талах курдаан тохсун уолан бухатыыр диэн олоҥхолордоох. Таатта хаһыакка саҥа остуоруйа олоҥхото сир симэхтэрэ эрэкэ-чэрэкэ оҕолор бэчээттэнэн тахсан эмиэ биир сонун элбэх, элбэх биир сонун бэлэх буолла. Күн сырала олоҥхото Таатта хаһыат редакциятыгар 100 экземплярынан талыллан таҥыллан тахсыбыта. Кинигэ ис тутулун, аһуурун-мандарын Тыараһа нэһилиэгин учуутала Доргуев чаҕылхай уруһуйдара киэргэтэллэр, киэргэтэллэр. Айымньы оҕону, ыччаты олоҥхо эйгэтигэр сыһыарыыга, өбүгэ үгэстэрин кэрэхсэтэргэ ананан суруллубут буолан ордук сыаналанар. Саамай интэриэһинэйэ, сонун көстүүтэ айымньы аккырыыкка курдук таҥыллан, ойууланан оһуорданан тахсыбыта буолар. Күн сырала олоҥхо 652 строкалаах уус-уран айымньы. Үс хоһоонугар Үрүҥ Аар Тойон ыйааҕынан күн сыралын көмөтүнэн дьыл түөрт кэмэ үөскээһиннэрэ ойууланар. Олоҥхоҕо быһыы-майгы сүрүн герой бухатыыр тыла түмүллэр эбит буоллаҕына, манна дьыл үөскээһинин көрдөрөрүн быһыытынан арыый атын хайысханан атын хайысханан тутулунан сыҕарыйар. Ол эрэн сир-дойду үөскээһинэ киэҥник тарҕаммыт тутулун батыһар буолан, фольклор эйгэтигэр уонна олоҥхо матыыбынан айымньыга чугас диэн сыаналыыбын. Күн сырала олоҥхо саҕаланыытыгар үгэс быһыытынан туттуллар тыллартан саҕаланар. Холобура, Былыргы былдьаһыктаах дьылым Быраман мындаатыттан, урукку өҥдөҥдүүр дьылым улаҕатын уораҕайыттан. Манна көстөрүнэн олоҥхо саҕаланыыта биирдик барар. Ону таһынан күннээҕи олоххо туттуллубат сэдэх көстүүлэр олус кэрэтик ойууланан суруллаллар. Халлаан оройо аһаҕас эрэйдэҕинэ, үрүмэ былыт бүрүллэ илигинэ, бу курдук суруйар киһи чараас кутун хамсатан, харахха быраҕыллар гына чочуйан уруһуйдааһын кылаана арыллар. Олоҥхоҕо бастакы түһүмэххэ дьыл кэмнэрэ бииргэ түмүллэн олорон аат-суол былдьаһан ким ханнык дьыл буолалларын быһаарсыыларыттан сылтаан үрүҥ аар тойон орооһуутунан ыйааҕынан ыйааҕынан маннык суруллар. Аҕыс ийэлээх саҕалаах аан ийэ дойду үөскээһинэ ойууланар. Тыынар тыыннаах, хамсыыр хамсаабат үҥэр сүктэр аан дойду тирэҕэ аал-луук алгыс маһа эбиискэлэнэр. Онтон салҕыы, халлаан оройугар олохтоох уоттаах аттаах, умайар куйахтаах күн сырала бухатыыр сырыыта саҕаланар. Бу кэннэ дьэ ааптар дьыл кэмнэрин ойуулааһына көстөр. Ол курдук хаарынан бүрүллүбүт тымныы тойонун чысхаан тыалы хотугу дойдуга олохтообут тымныы оҕуһунан кэтэппит сурдурҕаччы тыыннарбыт. Бу курдук уордаах кыһыны орулата ойуулаан күн сыралын сылаанньытар суоһуттан сымаансыйан кыһын обургу бөрүстүөлүн балтыгар саас хотуҥҥа туттараат уот байҕалга курулуу турар. Олоҥхо буолан омуннаах сандал сааспыт сандааран айаннаан иһэрин биллэрэр, сирилэччи иһиирэн Саас хотуммут үөрбүт сирэйэ мылас мэлтэс гынар. Күннүүн күлсэ ирим-дьирим сылааһынан чыпчылыйан күн сыралын уҥа-таала үөрдэр. Салҕыы этиҥинэн чаҕылынан курбуулата оонньотон, аламай күнүн эргитэн күөх сайынын аҕалан үрүмэ дьарҕаалаах ырбаахытын кэтэрдэр. Кустук сэттэ дьэргэлгэнин түһэрэн, үөр чыычааҕын ыксалаһыннаран, сайын хотун сайа тыынан сыралҕаннаах куйааһын сатыылатар. Ити курдук күһүҥҥү кэмҥэ сыҕарыйан күһүҥҥү хотун уочарата кэлэр. Ону маннык туойар. Күһүн хотуну ыҥыран баҕарбатар даҕаны сыһыы толоон аайытын сиккиэр тылын мэниктэтэр. Көмүс көһүн көмүһэнин көмүһүнэн симэнэн күһүҥҥү быыһык күннэр оргууй устаннар күһүҥҥү тыалын чыһыырдан сэбирдэҕэ тэлээрэр. Оту маһын ииктэтэн бүүс бүтүннүү бэлэмнээн уоскуйар. Дьэ, бу курдук олоҥхо муннаах кэпсээнэ тыыннаах туоһута тарҕана көтөр. Ойор күннээх орто дойду барахсан айгыр-сигилик айылҕатын түөрт кэмэ оҕоҕо аналлаах олоҥхо тылынан уустаан-ураннаан ойууламмыта эчи ааҕыахха дьиктитэ, тыла-өһө да урана киһини сөхтөрөр. Оҕолор сэҥээриилэрин, оҕолор сэҥээриилэрин ыллаҕына, аҕыйах кэминэн бу олоҥхобутун оллоонноон олорон доллоһутуһуктара турдаҕа. Күн сырала олоҥхо Дьохсоҕо нэһилиэгин олоҥхоһута Дарыбыан Дабыыдап төрөөбүтэ 120 сылын, улуу убайбыт Былатыан Ойуунускай 125 сааһын көрсө үбүлүөйүнэн ыһыахха тахсыбыта. Оҕолорго аналлаах бастакы Оҕолорго аналлаах бастакы олоҥхото буолар. Тыла-өһө оҕоҕо тиийимтиэ, өйдөнүмтүө гына суруллубута, суруллубут ойууламмыт. Мин көрүүбэр күн сырала олоҥхо сыалын-соругун тилэри сиппит, оҕону иитиигэ биир дьоһун суолталаах айымньы диэн саналыыбын. Манна сир-дойду үөскээһинэ мифка ордук чугаһын быһыытынан бу айымньыны мифическэй олоҥхо диэн быһыытынан сыаналыахха сөп. Түмүкпэр ааптарга Акулина Егасоваҕа Дьохсоҕон кыһыгар оҕону иитэр-үөрэтэр хабааннаах өссө төгүс айымньылары айа тутарыгар баҕарабын. Валентина Пинигина, Арылы. Ити курдук бу Валентина Пинигина бэйэтин ырытыытын маннык миссиянан Маайа баһаста аах диэн эттилэр, онон бу ырытыыны аахтым. Сөп Аха. Онуттан маны яха туттарыым эрэ. Аха. Ону буллаҕына бэйэм санаабын эмиэ этиэхпин баҕарабын. Мин буоллаҕына бу норуокка биллэринэ Сымаар библиотека диэн быйыл кэммит уларыйан Николай Денисович Неустроев аатынан Дьокуускай куорат киин библиотеката сүрүннүүр библиотекара буолабын. Наһаа үчүгэй эйгэҕэ үлэлиибин, үлэбэр олус бэриниилээхпин. Ол курдук бүгүн бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бэйэм билэр дьоммун, ааҕааччыларбын көрөммүн олус үөрдүм. Ол курдук бүгүн өссө күүскэ көрдөрүөхпүн уонна сырдатыахпын баҕарабын. Биһиги библиотекатар кэлэн элбэх тэрээһиннэргэ кыттар сыдьаайа ансамбль ырыаһыттарын баһа сотуран көрдөрүҥ эрэ. Бу ытыспыт таһын таһанабыт уонна биир ырыаһытын бу турар эмиэ олох ытыспыт таһын таһаныаххайыҥ бу эмиэ олус бэриниилээх библиотека ааҕааччылара ханнык баҕара тэрээһиҥҥэ көхтөөх кыттааччылар буолаллар. Олус үөрдүм бүгүн бүгүн кэлбиккитигэр диэстим. Бүгүн бүгүн кэрэммин. Оннонтон бу Пантелеймон Романович былырыын ахсынньы ыйга биһиги библиотекабытыгар айар айар киэһэтин ыыппыта эмиэ олус ураты форматтаах. Кинини биһиги тон учуонай быһыытынан билэбит, бу мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо элбэх үтүөнү оҥорбутунан билэбит, ону таһынан кини наһаа үчүгэйдик ырыа куттаах киһибит. Ол курдук бу кини тэрээһиннэрэ куруутун ураты буолар, хайдах даҕаны кини ылланар ырыатын барытын экран нөҥүө тексты таһааран, дьон кэлбит дьон барыта ыллаһар гына оҥоһуллара эмиэ ураты формат буоларын быһыытынан көрдөрдө. Ити форматы биһиги туһанныбыт Пантелеймон Иванович. Бэҕэһээҥҥи кэнсиэрбитигэр эмиэ экраҥҥа ырыаларбыт текстарын таһаараммыт, көрөөччүлэрбитин кытта эмиэ тэҥҥэ ылластыбыт. Оннук. Оннуттан бу Акулина Михайловна айымньыларын олоҥхотун кырдьыктыы даҕаны тыла-өһө олус ураты, былыргылыы тыл мин көрдөхпүнэ. Биһиги Кулина Михайловнан Үөһээ Бүлүүгэ наһаа үчүгэйдик кыргыттар буолан, дьохсоҕон олоҥхоһуттара буолан наһаа үчүгэйдик кэпсэппиппит. Биир үтүө киһи. Аттыбытыгар Олус ытыктыыр киһибит Валентина Харайданова норуокка биллэринэн эбээ Бааля баара, Акулина Михайловна куруутун эбээ Баалябытын арыалдьыттаан, бу олоҥхо ыһыахтара буолалларын тухары тэҥҥэ сылдьыһан, кинини көрөн-истэн сылдьыбыта биһиэхэ биһи бу дьохсоҕон олоҥхоһунтугар олоҥхоһуттара бөлөххө олус чугас киһибит буолаҕын. Онно ол биир үтүө киэһэ Үөһээ Бүлүүгэ наһаа үчүгэйдик кэпсэтиибит миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт. Онно маннык ыйытыылаахпын. Акулина Михайловна, эн бу хайдах айаҕаный диэн. Бу эн тылларын эйиэхэ хайдах киирэллэрий диэн. Ону кини маннык диэн этэр. Бу тыллар миэхэ бэйэбитэ кутуллан кэлэллэр диэбитэ. Бэйэтэ иккис куолас курдук миэхэ иһиллэр диэбитэ. Ону мин олох ручканан буолбакка, харандааһынан кумааҕыга түһэрэбин диэбитэ. Бу харандааһынан кумааҕыга түһэрэр, уруучуканан буолбатах. Кума ручканы хатаан суруйбат буолан хаалабын диэбитэ. Ол эмиэ бэйэтэ туспа көстүү буотах дуо доҕоттор. Оннук ол аата бу кини кырдьык даҕаны айылҕаттан айдарыылааҕа, кырдьык даҕаны баай, уус-уран тыллааҕа биһи харахпытыгар онно ойууланан тахсыбыта. Уонна ол онно Үөһээ Бүлүүгэ аспыт барыта ураты минньигэс буолбута. Наһаа үчүгэй үүттээх сылаас чэй испиппит уоннаттан наһаа минньигэс доширак сиэбиппитин хаан да умнубаппын. Да, бары оо ин диэбитти доширак. Оннук айаҥҥа сырыттаххына доширак кытта ураты минньигэс амтаннанара. Оннук, ону сырыыларбыт наһаа үчүгэй. Бу олоҥхо ыһыаҕыгар киирдэ, бу олоҥхо тиэмэтигэр киирдэххэ, олоҥхо ыһыахтара буолалларыттан биһиги наһаа үөрэбит. Өймөкөөнтөн саҕаламмыта дии бу олоҥхоҕо уопсайынан киири 2015 сыллаахха. Тоҕо 15-тэн хаҕалаабыккыт буолта? Хаҕалаабыппыт, ол гынан баран 16 сыллаахха Дьааҥыга барбыппыт. Аа, Дьааҥыттан диэ. Аха. Онтон биһиги бу Дьохсоҕон олоҥхоһуттара буолан саҕалаабыппыт 2016 сылтаахтан бу Афанасий Николаевич Бүлүү Бүлүүттэн саҕалаабыппыт. Ол онтон саҕалаан бу олоҥхо ыһыахтарын төрүт көтүппэппит. Биһиги бөлөх куруутун кыттабыт. Ол кыттарбытыгар наһаа үчүгэйдик Акулина Михайловна куруутун айаннаһар, сылдьыһар. Кини баҕа санаата тыл бу аны кыттаары туран олус долгуйабыт ээ. Тылбытын кытта умнуохпутун сөп. Ону Акулина Михайловна көрөр буоллаҕа дии. Уонна көрөн наһаа үчүгэйдик муннук тутан хабан наһаа үчүгэй буолуоҕа барыта наһаа үчүгэйдик кыттыаххыт. Аны үчүгэй баайы туох курдук ким эрэ кыттыбыт үһү, ким эрэ эппит үһү, киирэргэ кыра хаалла дии олох бэйинээҕи барытыттан билэ олорооччу. Оннуттан наһаа үчүгэйдик оттон сылдьарбытыттан олус күндүтүк саныыбын, оннуттан эйиэхэ махтал буолуохтун, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттааччыларга эмиэ наһаа үчүгэй махтал буолуохтун, онно бүгүн бу Дьохсоҕо нэһилиэгин олохтоохторун көрөммүн наһаа үөрдүм, бэйэм дойдулаахтарбын. Бүгүн биһиэхэ кэллилэр бу биһиги эмиэ оттон учууталым Изабелла Семеновна Жараева туран баһаалыста көрдө Изабелла Семеновна Дьохсоҕо нэһилиэгигэр бу биһиги кулууппут директорынан үлэлээбитэ. Аха. Биһиги кэрэ куоластаах ырыһыппыт Варвара Гладкина. Биһиги биллэр билигин бу Сардаана Попова диэн билэр биллэр ыччаппыт ийэтэ Марина Спартаковна сылдьар. Марина Спартаковна. Биллэр республикаҕа биллэр биһиги журналист кыыспыт Ася Евлева кэлэн барда, баран хаалла быһылаахта. Аха. Онно буллаҕына бу Мочкуннар аймах аймахтара Эльвира Михайловна Мочкина кэлэн олорор. Онон онтон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хайаан даҕаны маннык бэйэ-бэйэбитин көрсөн ытыспыт тыһын бэлэхтэһиэх тустаахпыт. Акулина Павловна. Аха, эмиэ Дьохсоҕо нэһилиэгин. Мин балтым Мария Михайловна Жиркова диэтилэр. Эмиэ туран көрүөхэй. Аха. Эһээхэйбит диэтилэр өссө. Чэм, өссө төгүл махтал уонна бүгүҥҥү тэрээһигэр наһаа үчүгэйдик ааспытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Хорсуннар кэлиэхтэр. Ырыаһыттарбыт. Сыдьаайалар, сыдьаайалар бу бэриниилээхтик, наһаа үчүгэйдик дьэ кэтэһэн олороллор. Бэҕэһээ кэнсиэр көрдөрбүппүт сыдьаайалар библиотекабытыгар. Билигин Ньургуһунна бэлэхтээ. Тобуруокап тыла Аркадий Сеп Дьүрүлэ. Көтө-дайа кустуктана, көрө-истэ туллуктана, Хоспор куруук кииримэ, куккун сүрбүн ирдимэ, Ол эрэнэн сэрэнэҥҥин, оргуйаҕа үктэнэҥҥин, Чуумпу хоспун сэгэтэр, ньургуһунна бэлэхтэр. Көмүс куорсун кыталыктар, көмүс аспын илдьэ бардар, чаҕылымнас кыралар, чанчыктарбын саппыттар. Ол эрэнэн сэрэнэҥҥин, оргуйаҕа үктэнэҥҥин, чуумпу хоспун сэгэтэр, ньургуһунна бэлэхтэр. Ньургун баҕар эмиэ дууһам уотун дириҥнэри Умнубуту санаатым, уйадыта ыллаатым, ол эрэнэн сэрэнэҥҥин, оргуйаҕа үктэнэҥҥин, чуумпу хоспун сэгэтэр, ньургуһунна бэлэхтэр. Эрэнэн сэрэнэҥҥин, оргуйаҕа үктэнэҥҥин, чуумпу хоспун сэгэтэр, ньургуһунна бэлэхтэр. Махтал ырыаһыттарбытыгар Дьэрэ хоһооммутун ааҕабыт аны. Дьохсоҕон кыргыттара чугаһааҥ эрэ хоһоонньуттар. Изабелла Семеновна. Акулина Михайловна те этиллибитин курдук, дэгиттэр талааннаах, айар талааннаах, хоһоонтон саҕалаан кэпсээнигэр остуоруйатыгар, олоҥхотугар тиийэ суруйар. Үтүө дьоро киэһэ үүннэ бүгүн биһиэхэ Кускай дьоллоох Туймаада туонатыгар. Биһиги бу куорсуннар таҕыстыбыт. Акулина Михайловна Куорсун айар түмсүү чилиэнэ. Бу биһиги 2016 сыллаахха тэриллибиппит. Быйыл аны күһүн ровно 10 сыла буолар тэриллибиппит. Куорсун айар түмсүү салайааччыбыт Другина Галина Николаевна, библиотекарь. Кини бүгүн эмиэ дьоһун дьохсоҕоҥҥо улахан тэрээһини ыыта сылдьар, төрүччү тэрээһини. Онон ким Галина Николаевна кэлбэтэ, биһиги бэрэстэбиитэллэр бу кэлэн турабыт. Бөөлүүн түүн 12 аҥаарга айаннаан кэллибит. Онно бу Дьохсоҕон кыыһа эдьиий диибит наар күлүүнэнэ биһиги куорсуннар. Биһиги эдьиийбит, биһиги эдьиийдээхпит, биһиги эбэлээхпит. Эбээ Валя Харитонова Валентина Петровна Эбээ Валя диэннээхпит, 83 саастаах. Ытык кырдьаҕас. Кини кэлиэн наһаа баҕараахтаабыта даҕаны тохойдо айаммытын тулуйахтаабаппыт айаммыт иһин бытаарда. Уонна бэлээхпит, эдьиийдээхпит, ото ийэбит ол Галина Николаевна буолла дии. Онно бу биһиги оҕолорбут, оҕолор баарбыт диэбит курдук. Дьэ уонна Акулина Михайловнаны бу кини остуоруйаһыт, олоҥхоһут буолбута эмиэ курдук бу Галина Егоровна эппитин курдук эмискэ таххыбыта, сөхтөрбүтэ аҕай. Тыы бу аныгы билиҥҥи кэм олоҥхоһута. Бу Дьохсоҕон кыыһа ким эбээ Валя буоллаҕына Дьохсоҕон кыыһын олоҥхотун толорор кини наар. Аха, о кини бу эдьиий Өкүлүүнэ тугун олоҥхотун олоҥхолоон, хас да сыл олоҥхолоон ытык олоҥхоһут аатын былырыын ылбыта эбээбит. Уонна ити бу биһиги түөрт витринаҕа бу Куорсун айар түмсүү кинигэлэрэ 30 кинигэ бу кэлэн турордубут, аҕалан турордубут. Биһиги туох хоһоонньуттарбыт хоһоон хоһоон эрэ суруйар буолбатахтар. Кинилэр хоһоонноругар хас да ырыа тахсыбыта. Ол курдук Альбина Тарбахова Таатта кыыһа диэн псевдонимнаах Альбина Тарбахова тылларыгар биһиги дьохсоҕоммут өрөгөйүн ырыата суруллубута, тахсыбыта. Уонна оскуолабыт өрөгөйө эмиэ Альбина Тарбахова тылларыгар тахсыбыта. Онтон эбээ Валябыт, эбээ Валябыт наһаа үчүгэй хоһоонугар «Тапталга бигэниэм этэ дуу» диэн хоһоонугар саҥа буруолуу сылдьар эмиэ биир дойдулаахпыт ити хомустаабыт уолбут мелодиятыгар саҥа буруолуу сылдьар ырыа тахсыбыта. Ол ырыаны ыллаан иһитиннэриэхпит. Уонна уонна ырыанньыкпыт ким Дьөгүөр. Дьөгүөр Муочкун. Дьөгүөр Муочкун аха бу Таатта ким Акулина Михайловна бииргэ төрөөбүт быраата. Дьөгүөр күннээҕи олох хоһоонньута. Кини миэхэ ыытар хоһооннорун, ону мин тарҕатан иһэбин. Ол курдук бу Дьөгүөрдүүн олох чугастык хайыыбыт, ону кыратык бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэр буоллахпыт дии. Итинник маннык гын, итинник гын диэн сүбэ-саргы курдук. Дьөгүөр күҥҥэ хас да хоһоонун суруйуон Туох эмэт улахан даата буолла, Дьөгүөр хоһооно бэлэм. Боробуллар онон олоробут. Уонна бу ким Рива Рясовна Кулаковскаяны бары билэҕит Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнин кини оһуоба олох наар маннык сэргээн ааҕар уонна наар хайгыыр. Дьэ бу курсуннар итинник тигинээн-таҕынаан үлэлии олоробут. Аха. Диэн тураммыт атын эдьиийбитигэр бу биһиги курсуннар ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт уонна бу бэйэбит олохтоох уолбут бэйэтин оҥоһугун туохтан удьурхайтан уонна талахтан оҥоһугун бэлэхтиибит. Бу буллаҕына браслета мээнэ браслет буолбатах, бу массажер браслет. Аха. Сөп. Уонна потом, конечно, комплект была тарҕалаа. Итинник ис сүрэхтэн бэлэх, ис сүрэхтэн оҥоһук. Уонна бу эҕэрдэ урукпутун бэйэтэ аргыый сэмээр ааҕыаҕа. Дьэ уонна бу бүгүҥҥү кинигэбит буруйдааҕа Пантелеймон Романович ханна баран хаалла? Аха биһиги куорсуннар, аха эмиэ бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Аха уонна билигин ырыабыт. Чэрэ тапталга бэгэниэм этэ дуо? Ити туохпут? Эчэ, дьэ, тапталга Изабелла Семеновна гиэнин. Ити оҕо баар да. Ааҕыахпыт ааҕыахпыт. Истибэт Изабелла Семеновна диэн пап тугу хайа тапталга бигэниэм этэ дуо? Маны хайаан даны ыллыыбыт бу наһаа эбээ. ис дууһатыттан Уйбааныгар анаабыт хоһооно. Өссө биир микрофон ылып. Аха, минус биэрбитим дии. Көрбүт киһи таптаабатаҕа буоллар, тапталга талалан Албарым этэ дуо, сөбүлүү көрбүт киһим сирдэрбэтэҕэ буоллар, сирдэри дьолтон силигилиэм этэ дуо. О таптал модунда күүстэхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. О таптал модунда күүстэхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. Умсугуйбут киһим ураабатаҕа буоллар, улахан тапталга умсахтыам этэ дом. Бири көрбүт киһим бииргэлэспэтэҕэ буоллар, бигэ тапталга бигэниэм этэ дом. О таптал модунда күүстээхин, күүстээхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын, сымнаҕаскын, о таптал модунда күүстээхин, күүстээхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. О таптал модунда күүстээхин, күүстээхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. О таптал модунда күүстээхин, күүстээхин, уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. Уйаҕаскын, уоттааххын, сымнаҕаскын. Аны бу ырыаны биир ырыаны мен хайан да ыллахтаахпын сөп дьэ тулуйа тиийэҕит. Мин дьөгүөрүм диибин нар. Мин дьөгүөрүм ырыатын ыллыыбыт билигин акапельна. Бу саҥа ырыа, ол иһин акапельна ыллыыбыт сөп. Төрө, төрөөбүт сир дойду таптала Эн өйгөр сүрэххэр кут иллэр Эн ийэҥ эҥэр Үтүктэн биһигин бигэнэр сириттэн таптыыбын төрөөбүт дойдубун үрэҕим сиккилла устарын сүрүгүн тыаһыгар иһиллэр чыычааҕым чуопчаарар ырыатын. Таптыыбын талыкан таттабын Күөх сирим күөгэйэр таттабын Олоҕум аргыһа улукан таттабын Олуһун эйигин таптыыбын Күөх суугунас кырдалга сибэкки дыргыйар сытынан Күөрэгэй битийэ дьурулуур Таптыыбын төрөбүт дойдубун Үөҕүм суккула устарын Сүрүгүн тыаһыгар иһиллэр Чычааҕым чуопчаарар ырыатын Таптыыбын талыкан татабын Көргирим күөгэйэр таттабын Олоҕум аргыһа улукан таттабын Олуһун эйигин таптыыбын Олуһун эйигин таптыыбын Чэ, аны билигин хоһооммутун хайаннан ааҕабыт. Оонньуттар. Хайа? Кыһыл түөстээх ымыы чыычаах тырып-ирип сапсынан кэлэн түстэ лабааҕа. Талах кэрэ чыычааҕын сэргии көрө турбутум. Үргүппэккэ сэрэнэн одуулаһан ылбытым. Оргууйдук төбөтүн төҥкөтөн, ньуолах түүтүн тумсунан ыксаабакка көннөрөөт, чырык-чырык тоҥхоҥноот, оҕуруо хараҕынан чоҕулуйаат, тапталын уотун уматаат, даллах гынан Дайан түһэн, кыптыы кынатын саратан, доҕорун бүөлээн сапсына, сыа хаарга чычыптыы дугуй ити үктэннэ. Хаһан эрэ, ханна эрэ оҥой-соҥой күөлэйэрин көмүс алтан дуйдаах күөлэһийбит алааспын ахтан санаан кэлиэхпин ис кутум өркөйүө, өркөйөн мөхсүө, хомуһуннаах дойдум устун дьирилитэн ааһыахпын. Боробул эбэм диэн хоһоон 2020 сыллаахха суруйбут. Бу хоһоону бүгүн уолум Алдантан сааскы каникулга медицинскэй кылаастар буоланнар үөрэнэн иһин кэллилэр. Ол кэлэн баран бу хоһоону көрдөрдүм, аахтардым. Ону уолум дьэ кырдьык, киһи аахтаҕына олох итиннэ эбэм үрдүгэр турар курдук сананным. Дьиҥнээхтии олох олоххо баара суруйбут диэн хайҕаабыта. Ол хайҕалын эйиэхэ тиэрдэбин. Өбүгэм төрүт түөлбэтигэр, анныгар сытан аһатар күөлэ, ыйдаҥа сырдыгар собото уу иэнин таһыйан ааһара. Түгэҕэ биллибэт чүөмпэҕэ кэлтэгэй ый саһардыы умсара, томтойон көстөр арыыга кулуһун бөлөҕө үүнэрэ. Бу күөҕү, бу халлаан саҕаҕын нуоһаран киэһээҕэ көрдөххө, ый уота сэлэһиҥ диэбиттии күөх долгун урсун урсунан суолланан сэрэбиэй түһэрэн ааһара. Оччоҕо долгунун таһааран түллэҥнии кытылга сыбыыра. Олорор буолара күндээрэ, упуһуон суһуоҕа субуллан, уу хотун иччитэ куоҕайа ырыатын дорҕооно иһиллэ. Уу диэн салгыҥҥа устара хобо чуораан лыҥ-лыҥ лыҥкыныы көтөрө ыраахха дуорайа. Уу, уу. Махтал. Онтон бу Бу сэрэтии түүлэ диэн хоһоону урут-уруккуттан сөбүлээн ааҕабын. Бу билиҥҥи олоххо оруобуна сөптөөх хоһоон. Мин түһээн дойдубар сырыттым. Көтөн тиийбит курдукпун. Төрөөбүт иэримэ дьиэбэр, көмүс ньээкэ уйабар. Оһох оттуллан турара, ичигэһинэн илгиэрэ. Оҕо эрдээҕини санатар уһун остуол арай турар. Онно ийэлээх аҕам иккиэн остуолга кэккэлэспиттэр. Сылабаар кэннигэр миигин олордон кэбиспиттэр. Тугу эрэ сэрэтэ, араҥаччылыы кэлбиттэрин сэрэйдим. Тугу кэпсэтэллэрин иһиллии уу чуумпуга иһийдим. Халыҥ хармааннаахтар кэлиэхтэрэ, барытын атыылаһа сатыахтара. Сиргитин-уоккутун харыстааҥ, төбөҕүтүн холбоон үлэлээҥ. Өйгүтүн-санааҕытын булунуҥ, ыһыктыммакка олоруҥ. Оһохторун эбии күөдьүттүлэр, сиэттиһэн тахсан бардылар. Уһуктан кэлэн хомойдум. Ийэм сымнаҕас хараҕын, аҕам өйдөөх мөссүөнүн түүлбэр көстөн ааспыттарын. Эҕэрдэ Дьохсоҕон кыыһыгар, эдьиийбитигэр. Уонна бу биһиги бүгүҥҥү кинигэбит тахсыбыт буруйдааҕар Пантелеймон Романович ыҥырабыт. Пантелеймон Романович бу даҕатан эттэххэ мин культурнай сырдатар училищеҕа үөрэнэ сылдьаммыт биһиги Островскай кулуубугар практикалана барар этибит. Сотору-сотору. 83, 84, 85 сыллардаахха. Ити бар. Ол ол онно сылдьар этибит Остров. Дэ дэ. Вот ол ансамблга биһи ылласпыппыт. Уонна постоянно сылдьар этибит мин тоҕо эрэ наһаа чугастык саныыбын бу Островскай кулуубун. Олох наһаа күстээх, наһаа олох түөрт кулааһынан ыллыыр этибит. Россия баран бастакы местолары хомусчуттарбыт биэхэ бу бастакы аан дойдутааҕы конгресс буолбута тоҕуналардаахха ону иккис место буолбуппут. Ону хомусчуттарбыт, ырыатарбыт. Онно ити Романов Прокопий Петрович историческай факультеты бүтэрэн баран хэттэн биир сыллаахха ол хаҕана эн Таатта улууһа туох диэн этэй? Алексеевский район. Вот там работал учителем, незрячий человек. Он ол холора алтон хыллардаахха, бион хыллардаахха бу биһи правлениебыт наһаа күстээхтик үлэлэрэ харуохтар улуустарга анаан бу Брайль шрифы үөрэттэрэ изба изба печай то читальный диэн баар этэ библиотека оннугар ол ону баран дьэ бу хара дьоннору булан Брайльга үөрэтэллэр билигин он той практикалара суох Я махтал. Эн аатын ким Пантелеймон диэний? Романович кими Данилов Романы билэҕин? Билбэккэ. Бу Отон үөрэппит биһиги оҕом. кини биир дойдулаахтара кэлэн турабыт. Барахсан Үөрэппит оҕом барбыта буолар. ыраатта. Отуртаата барбыта. Алексей Кириллович бу биһиги туохтан өрөгөйбүтүн суруйбута. Ээ, билэн бу. Диэн тураммыт оттон бу эйиэхэ биһиги бу куорсуннар аттарыттан харысхал бэлэхпитин Тугун тугун үчүгэйэ. Отен ааккын эппэтиҥ дии. Ээ, мин аатым диэ. Мин аатым Изабелла диэммин. Изабелла. Дьэ, Изабелла Изабелла Семеновна. Бу биһиги куорсуннар. Анньам, анньам Манна ньэм. Бу манан. Ити бар. Бырылыяннаах мантыгайын. Бырылыяннаах да? Мээнэ көмүс буолбатах, бырылыян. Быах баара буолла. Изабелла Семеновна диэн, да? Раваева. Наадыйан, самое главное фамилия. Кэргэнин гиэнэ бэйэн гиэнэ диэн. Вот. Онон самое главное фамилия бэйэн гиэнэ. Иванова оччоҕо уналардаах Ивановынан кэлэритинда Островскайдарга. Ээ, кырдьык, биһиэхэ практика. Тере хаартыска түөххэ. Леонид Эркович, пожалуйста, сними нас, сфотографируйте. Мааҕыттан олордон, аһа бэриниилээхтик Александр Протодьяконовка тылы биэрэбит. Үтүө киэһэнэн күндү бу бүгүҥҥү киэһэ тэрээһин кыттыылаахтара бу тон наһаа истиҥ дьоро киэһэ буола турар. Мин була Александр Протодьяконов, Протодьяконов диэммин Айгы иһитимэ түмсүү салайааччытабын. Үс сыллааҕыта, уже төрт сыллааҕыта буолан эрэр да, туоҕунан түөрт улууһунан хатыы хааман иһэммин бу суолга Акулина Михайловна Игасованы көстө түһэммин кыйыга, тыараһаҕа. Ол онтон историям хаҕаламмыта диэххэ хөп. Ол иһин бу то ол иһин эрэ буолуо ол онтон ыла биһи билсэммит бу күн бүгүҥҥэ дылы олох почти күн аайы ханна алтыһан кэпсэтэн ааһабыт диэххэ туох ситиминэн WhatsApp ситиминэн Онно маннык илэ эмиэ көсөөччүбүт. Онно онтон дьикти баайда көсүүпүт дьигинэн. Дьигинэн буола туттан. Оннук буолан хаалбыта, онно туох да мээнэ буолбат быһыылаах. Мин былаана Чурапчыттан Тааттаҕа дылы айаммар бастакы Таатта сириттэн көссүбүт киһим Акулина Михайловна буола түспүтэ. Ол буллаҕына Болтоҥоҕо кэлэн баран мин хаддара суолум Кындалга тиийбитэ. Кындал диэн учаастак баар. Чугас. Онно барыахтаатым, онно тиийэ албытым. Онтон онно булана Ким Конфеевич Колесов диэн Олоҥхо дьиэтэ диэн маннык комплекс туттарбыта. Сөп. Ол комплекска дьэ мин арай Олоҥхо диэн өйдөбүл дьэ миэхэ арыллан кэлбитэ. Мин булана ол иннинэ куорат олохтооҕо, хахалы эйгэттэн арыйча тэйиччи дьэбин, бизнес эйгэтигэр үлэлиибин. Ол биирдэ тыргылы хатыы хаамаарыбын оннук суолум аҕалан Олоҥхо дьиэтигэр киирэммин арай Олоҥхо диэн өйдөбүл дьонно киирэн киирэн саҕалаан истэҕин барбытын кэннэ Болтоҥоттон аны быһалыы э Кындалтан быһалыы Кыйыга түһэрбэр ити үрэхтэринэн барбытым. Ол көстүү миэхэ остуоруйа курдук көстүбүтэ. Ото кырдьык даҕаны ити сирэ дойдута кэрэ үчүгэй баайа сирдэр. Онтон арай тиийбитим буоллаҕына ол үрэҕинэн тиийбитим дэриэбинэ биир уһугар тахсан кэлбитим түгэҕэр. Онно була кыйыга була иккирэ маҕаһыын баар эбит. Продукты маҕаны. Ол маҕаһыыммыт аны хабылаах буолбут. Мин була айанньыт киһи уу ылыахтаатым, килиэп ылыахтаатым. Маҕаһыын хоох, оо, инньэ гына хайыахпына ыарахан баһар рюкзактаах төттөрү биир аны нэһи тыараһа диэ эй кыйы нэһилиэгэ дэриэбинэтэ уһун баа эбит. Биир кытыытыттан биир түгэҕиттэн биир түгэҕэр рюкзакпын үктэнэн айаннаатым. Ол тиэрбэр арай маҕаһыын аһаҕас турар эбит, дьон боо турар. Эй, дьон, дьоннор тураллар эбит, арай көрбүтүм, билбэт буолаам Арай маннык кэпсэтит, э, турдубут, хайдах этэй, кэпсэт. Ата киирээри туран, короче, кэпсэппиппит. Аа, хантан иһэҕини иин диэн ыйыталаспытыгар, оннук диэн кэпсэтии тахсыбыта. Онтон буолан арай Акулина Михайловна миэхэ бардыбыт диэтэ. Чэйдэтиэм диэтэ. Акулина Михайловна киирэн бараммын букатын даҕаны олоҥхо эйгэтэ. Түөрт түөрт чааһы буола олорон эрэммит кэпсэт олоҥхо туһунан кэпсэттибит. Тыы хадда буолла диэмин бу олоҥхо дойдутугар кэллим дуу диэн олох атын били итак кындалтан кэлбит киһи өссө манна кэлэм олох даҕаны арыллан кэллим. Интэн буоллаҕына дьэ Акулина Михайловна олох үчүгэй баайдык аһатын сиэтэн суолу ыйан бу маны мин суолу да билбэт этим. Туох ханна турарын, Ойунскай балаҕана ханна турарын, чэ курдук ким хатуу гынарын. Инньэ гынан балана айаҥҥа атаарда, Чөркөөххө тиийбитим бугатын барыта олоҥхо дойдута. Онтон буоллаҕына чэтинник баран суолум барыта олоҥхо туһунан буолбута. Онно аны кимиэхэ арыаллаан иттэ. Дьохсоҕоҥҥо Михаил Лукич Архиповка. Дьэ онно миэхэ Алампа эйгэтэ арылынна. Олох даҕаны ити миэхэ кэрэ бэлэх буолла диэн тиийээтэтэбин сөп олох. Ол онтон аҕалаан мин билигин Онтон хорох-хорохтор баар истибиккит буолуо Хуруйааччылар алаастарынан диэн маршрут, атыыһыттар диэн алаастарынан маршрут автордара буолабын. Билигин былаана Дойду тыына диэн Хаҥалас улууһугар маршрут оҥордубут, уонна быһассын Нам улууһугар өссө биир маршрут ити оҥорон эрэбит. Аха. Инньэ инньэ итинник суол арыллан Акулина Михайловна улахан махталбын тириэрдэбин. Онно инньэнэн дьикти баайдык барыта туоллан арыллан аны бүгүн була бу Пантелеймон Романовиһы көрөммүн. эмиэ олох сөхтүм да соһуйдум даҕаны. Ити улахан Таатта сирэ, Тыараһа сирэ, ити Дьохсоҕон сирэ, ити Уссанын ити дойду бэйэтэ ураты туора тыыннаах киһи дьиктиргиир. Мин ону быһаараарыбын дьэ бэйэм алаас боҕото иһирдьэбин. Ол иһирдьэн эрэ мин аны эппиэт боҕото кэлэ турар, информация кутулла турар. Чэ ити туһунан туспа кэпсээн бэйэтэ олох кырдьык дьикти Акулина Михайловнаны бигэргэтиэ диэн тоҕо диэн кырдьык арылла турар информация киирэ турар. Уонна бу улахан санаа диэн өйдөбүл миэхэ онно киирбитэ. Улахан санаа диэн өйдөбүл бүгүҥҥү көстүүтүнэн мин бу Пантелеймон Романовичка көрдүм. Хайдах курдук бэриниилээхтик, хайдах курдук улахан санаа туһугар, дьон норуот туһугар итинник үлэлиир дьоннор күн бүгүҥҥэ дылы баалларыттан киһи ас билэн дуоһуйар. Ол иһин бу бүгүҥҥү киэһэ олох миэхэ эмиэ биир кэрэ бэлэх быһыытынан кэлбит диэн көрдүм. Бу баһылык этэрин курдук эмиэ ити тылбын сатаан булбакка хайабакка буккуллан иин ылыах курдукпун. Сөп ол иһин барыгытыгар махтал. Онно бу бүгүн кэлбит бу нэһилиэк олохтоохторугар мин Дьохсооҥҥо кэллэхпэ куруутун миин көрсөллөр, биһи чэйдибит Зинаидалаах, ити кимнээх, чэ усан Дьохсооҥҥо наһаа үчүгэй маннык көрсүһүүлэр булааччылар. Ол иһин барыгытыгар өссө төгүл махтал уонна маннык тэрээ бу бу курдук дьоннор олоҕу хамсаталлар. Уонна бу биһиэхэ холор буоланнар өссө туох эрэ уот кыымын матаннар биһи өссө тугу эрэ бу дьэ халкыытын баран истэхпит буолуо. Махтал. Биһиги регламеммытын ырааҕынан аһардыбыт олох. Александры билиһиннэрэр буоллахпына, арай ардыы кэһыйдьэр ардах түһэ кэмнэрэ төһө. Ону буллаҕына килиэп ылыахтаахпын бу барахан умнан биспиппин. Килиэппин маҕаһыыным хабыллара бу буолбут да. Һуу, килиэппин ылыахтаа өппүн диэтим да ойон турдум да маҕаһыын диэки сүүрдүм, уулусса ким да суох. Ити ырыынакка Сибиэтэттэн ылан бараммын ырыынакка таҕыстым. Онно тахсан турдахпына арай олох уһун баҕайы уол олоххун бөрүсээктээх боруоста сатыы хааман аҕай иһэр эбит да ардаҕа аннынан. Аһыннаҕым дии. Ону утары көстөн ону эттэ ханна килиэп атыылыыллар килиэп атыылыыллар доо диэхтээтэ. Ону эн хантан иһэҕиний диэтим мин. Ону оттон мин хатыы хаама сылдьар уолбун. Хатыы хаамар уол диэн ааттаах ата бастаан. Аха Мэҥэ Хаҥалаһынан иҥин тугунан алаастартан алаастан алааска түһэн бу дьоруойду оҕотохтуу да. Ой да биһи куттанан булум мин дьиэм да таһыга оҕотоон тахсыбаппын дии да киэһэ Онон онно палаткаҕа хонор бэйэтэ, ардаҕа-ардах диэбэккэ. Инньэ гынан аһынаммын оттон ыҥырдаам дии диэбэр. Ону арааската айылҕа бэйэтэ эмиэ билиһиннэрээри, миигин уол килиэппин умуннаран баран өйдөтөн ити уолу билиһиннэрээри таһаардаҕа дии. Ини һуох кини испиэһэ булаҕына Александр, испиэһин эйиэнэ экономист батта бизнесмен. Ааһа, туох бу атын киһи да, атын туохтаах киһи туохха тиийаалла. Итиннигинэн билигин биһиги Сахабыт сирин историятын уонна биһи Таатта улууһун суруйааччыларын алаастарын иҥин бу республика дьонноругар барытыгар сырдата олорор да киһибит ити. Ыҥыран аҕалан көрдөрөр. Просто иннигэр түбэспит күөлү ууну диэбит курдук просто кэһэн туоруур иҥин да наан ырбыт киирии оһохпун онно кини була билбэт сиргэ айас бара тура бара тура оттон бэйэтэ туга айылҕата эмиэ ыҥырар буоллаа дии оҕордук дьон баар буолуохтаахтар быһалаах инэ диэн тураммын оттон бу бүгүҥҥү дьэ дьоро дьоро киэһэ ыыппылла бу саамай айас тулурдаахтар дьулурдаахтар хаалбыккытыгар просто махтал уонна Пантелеймон Романович да абытайдаах киһи эбит доҕор Да айас киһини хаайан баран төрүт тохтоппот да. Хаайар да. Просто туохтуур оннук оннун маннык маннык диэн айас наада диэн дьэ бу туох бу көрбөт оҕолорго аналлаах кинигэ хайыахпын баҕарабын ону остуоруйа сахалыы саха оҕолоро гынан баран бары нууччалыы хайыылла үөрэнэллэр биир даҕаны кинилэргэ сөптөөх айымньы остуоруйа да туох да суох диэн онон бу Да бу быраайыл диэн тугунан туох таһааттарыахпын баҕарабын иҥин диир. Ону мин бастаан хайдара ыараатым, чэпчээтим, өйдөөбөтүм, хайдах улаатайын диэх курдук санаатым да оттон аа чэ чэ уоһуруллубут кумааҕы ыһытыа да хаһан эрэ ким эрэ көрүөхтээх, билиэхтээх диэн анааммын сөп диэтим. Онно би бу Акулина Павловна дьабытайдаах киһини свам биспитэ да утуйар боруоста утуйар уубун утуппат, бүгүн да туппаттар да. Бүгүн да олордубат. Хасыада харахпын астахпына басаапка болорор буолар. Оны киһи тутар диэбит курдук. Ото гыдьык. Айада айада. Мин аалайдым итинник. Дьоҥҥо түбээл этим да. Боруоста ылайдым да. Ылайдым эдэ ылайаары гынным дии диибин айас хайыыбын кыыра сыһабын. Айаары гынным диир ону истибэтэҕэ буолам. Истибэтэҕэ буолу буланньан да. Дигинэ мехирдээх холкубун эбат тыһылав. Ди да. Наһаа хайаабаппын гынан бар. Бу бу кини холку. Учуутал буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына атын вот испиэһим вообще атын киһи Биир өттүттэн Пантелеймон Романович ардыгар мөҥөр, сэмэлиир. Ону толкуйдуубун бу маннык кинигэ диэн хайдах буоллаҕа, хайдах оҥорор буоллахтара, маннык буукубата барыта бурдук тылын үрдүнэн бөлтөйөн А, Б, Д курдук бурдук буукубалар барыта маннык илдьэр буоллахтара дуу, ону бурдук тутан ааҕар буоллахтара дуу дьэ. Да боруоста хаһан да көрбөтөҕүм. Хаһан да көрбөтөҕүм. Ол иһин ити билин аһан көрөн баран наһаа туохтаатым буотун соһуйдум да бугатын атын адьас киһи атаан эппэт да. Просто наһаа уустук үлэбит. Мин бу мантан хайдах тылбын булуохпун өйүм хоппот да. Айас просто кырдьык наһаа улахан үлэни оҥорбут бу. Уонна буоллаҕына бу манан өссө кыаллара буоллар өссө эһиги библиотекаларга биэриэ эбиккит да. Хаччыга да тылаһан ылыахтара. Прокуратура диир эбитэ да Брайл үлэ туоху суох диэн да. Кырдьык Сунтаартан кэм Аха, ити Аха, ити истигит Аха. Аны буллаҕына бу манна Хунтаартан Кэмпэндээйи библиотекары кэлэн барда. Кини миигиттэн көрдөөбүтэ, ону төрү билбэппин да диибин, бэйэм да көрө иликпин диибин. Ону Пантелеймон Романовы кытта билис уонна кини эйиэхэҕэ хайыа хаччыга даҕаны атыылаһан ылын диэн аны мин ону дьаһайа олоробун эптэ дьаһайааччы буоллум онон бука баһаалыста токкуйдаан да библиотекаларга айас наада эбит уонна ити ол кини эппитэ хунтаардар прокуратура айас ирдии олорор диэн оннук кинигэлэргэ суох эбит буолбат дуо диһэллэр үһү эптэ ону бу кинигэни бу Пантелеймон Романович үтүөтүнэн да биһи таатталар хаҕалаатыбыт Мантан мантан күһүн манта аһайын дьэ мантан ыла оҕолорго аналлаах кэпсээннэр, остуоруйалар күһүн арыллыбыт киэнэ тахсыахтаах дии да. Батта арылы киэнэ диэбит этим батта. Наачыйдык этэр эппит үһү. Сүүрбэ чыыла Акулина Михайловна киэнэ диэбит бу киниэхэ. Оттон балаҕан ыйын хаһыгар эрэ арылы диэбитигэр, ону бие арылыбыт түһээн да баттаппакка сылдьар да кини туга аата-ааттан сылдьарын. Оттон дальше салгыы оҕордук эмиэ атын оҕордук баран иһиэхпит диэн. Онон дьэ таатталар күүскэ сибээстэһэн да Бу Галина Егоровна эн туохтаатын тылгын биэрдин да бу боруоста дьохсоҕоҥҥо ыҥырабын диэтин дуу, тааттаа ыҥырабын диэтин дуу, онон ыҥыраҥҥын бу быраайыл тугу айас хайыгыт тутуһабыт. Аны тиийиэҕим ынаххын хайаа диэн да мин аннын аҕа уох булааллым. Оттон ыалтан иин атыылаһан иин үүттэтиэхпин. Оны министерство иин хайаабата быһылаах диэттэ. Онтон бүгүн ити иһигини ыалдьыттары ити күндүлээтэ ити мин оҕом Вера Лиханова, ИП Лиханов диэн туохтаах фермалаах, фермер, бэйэтэ Россияҕа тиийэ биллэр, били туох этэй, арааһынай отон оннук маннык дьэ балык хатарар диэн отон диэн ити кымыс диэн аны бу наһаа үчүгэй кымыстары ити хайаатым дии аха бу буоллаҕына ферма лиха ким этэй Марк Прокопьевич Лиханов диэн Хаҥалас киһитэ сылгыһытта бу кыһыны бу круглый год бу биэ хай кымыһын оҥорор киһи билигин була дьэ хаҥа туохтаан эрэ сылгы биэлэрэ хаҥа дьэ төрөөн иҥнээн эрэллэр Онон дьэ бу маны барыгытыгар иннэ кэлбит дьоннорго ити кэһии диэн ыытылаатым. Онуттан бука баһаалыста бары амсайаарын диэн. Уонна кэлбикитигэр наһаа махтал уонна бу Пантелеймон Романовичка да просто бу Таатта талаҕыттан оҥоһуллубут бу туох бэлэхтиибин ручка угардаах чэриинэ чэриинэ иһиттээх ручкалаах туохтаах. Бу, оса короче матуохтаах, а сувенир. Һэ, сувенир һэ. Уонна ханна гыннын даттан били туохпун. Мана соого турбута. Ханна Э, ылбыта дии. Аа, аа, отоня дии сөп наборум набор биэрбитим. Ээ, чэ, амсайар диэҕэ киирэҥҥин тиийэҥҥин. Дьэ, эйиэхэ барха махтал. Эн иннигин ыламмын. Миим мээрэ иннин ылба. Онно. Чэ, түмүк тылгын этэ. Чэ, түмүк тылбын таарыччы этэбин. Дьэ, табаарыстар барыгытар махтал кэлэ манна үчүгэй баайтык мероприятиебытын ытаммыт, эдэмнээхтик олороммут бу Туяра Николаевнаҕа махтаныахпытын наада. Биһи бириэмэбит эттээх этэ, биһи уже бириэмэбитин аһары бардыбыт. Онон билин уже түмүктүүбүт, бары дьиэҕитигэр да ыксаабыккыт буолуо. Онон билин хыдьаайалар тахсаммыт икки ырыабытын тардан кэбиһэбит. Вот эти программаҕа бар ырыалар. Ону ыллыыбыт. Кэрэ кыыска диэн бар ыллыыбыт. Кэрэ кыыска тыллара тахсыаҕа экраҥҥа. Уонна бүтэһигэр дьэ иһи ырыаҕытын ыллыахпыт. Таатталар ырыаларын. Ону дьэ бары таатталар ыллыахтааххыт, ыллаһыахтааххыт. Онон дьэ кытаатан тахсын хыдьаайылар. Иһиллэр да, бар да. Бар да. Кэрэ кыска. Алло. Романович сөбүлүүр ырыаларын. Пантелеймон Иванович сөбүлүүр ырыалара ботах. Быйыл мен физматы бүтэрбитим биһон буолла. Уонна однокурсниктарбар анаан-минээн биһон кэрэ саха стол ырыаларын хомурунньугун оҥорбутум. Ону бу именно хэттэн хыллардаахы ылламмыт ырыалар. Онон дьэ бу Акулина Павловнаттан ону наадыйдаххытына ылыаххыт иһин. Онон кэрэ кыыска. Дьэ кини халлаап отах, кини командир. Көрсө эрэ түстэрбин, көрбөтөхтүү туттабын, кэлэн эрэ астаргын, кисти саба көрөбүн, көрдөхүнэ долгуйан, сири-бору көрөбүн, Астахына хомойон, айманабын ахтабын. Саһырбыппын билэҥҥин, сарабаккын билэбин, эдэр сааспын эргитэн, эрэннэрэр буоларын. Көрүөххүнэ долгуйан, сири-буору булабын, астахына хомойон, Улуу байбыт Былатыан Ойуунускай тылларыгар Андрей Андросов дьүрүлүгэр Таатта үрэх үрдүгэр. Уолга микрофону чугаһатын. Иһиллибэт диэннэр. Аяқпар астынан микрофон ата. Барыларын ылдаар бардым. Суох да чону. Бары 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 ылдыгыт. Бу миигин Акулина Павловна командалаан бу ырыаны хаһан да төрөөн баран истибэтэх киһи мурасты гына. Ону дьаһайан биһирэбитин үөрэт. Үс күн утуйбатым. Нуота диэн хуох. Эбет. Талара хону түһүгэр, таптал отун күлэрэ, тардыталах күнэрэ, таптал отун күлэрэ, тардыталах күнэрэ. Эдэр чэгиэн туруйа, эҥиилэргэ буруйа, үөрэр-көтөр буолара, үөрэ-үөрэ туойара, үөрэр-көтөр буолара, үөрэ-үөрэ туойара. Кэчи, кэчике, керемарын кэчике, таптал отун куматы, татыйыллаты, таптал отун уматы, татыйыллаты. Татта үрэх үрдүгэр, талар хону түһүгэр, таптал отун күлэрэ, тардытала күнэрэ, таптал отун күлэрэ, тардытала Биир куплет көтүттүгүт таатта. Бу куорат уола билэр, таатталар билбэттэр. Сүрэбэт. Дьэрэ, манан тэрээһиммит дьэ түмүктэннэ. Бу регламены таһынан атаахтаатыбыт букатын. Ону Туяра Николаевнаҕа махталгытын тиэрдиҥ эрэ, ытыс таһыныытынан. Кини күүтэн, тулуйан бу биһиги барытын ситэрдибит, хотордубут. Дьэ, бары дьоллоох буолуҥ.